This is Mega! E event di benta di auto mas grandi na Aruba. Djasabra shete di september di seis or pa nuebe or di anochi na Aruba Bank Camacuri. Mega ta ofrece interes atractivo, cumpra awor y cuminsa paga na mart 2025, 0% down payment, termino di pago te cu shete aña y hopi mas. Tur cliente cu aplica durante Mega ta participa pa gana 10,000 of 5,000 florin di descuento ariba nan auto nobo. Pa mas informacion bishita www.arubabank.com slash mega. This is Mega! Interes efectivo ta varia entre 5.12 te cu 5.38%. Bo meresé e mihó den bo kas. Mas kalidat, mas protekshon ku produktonan di Antillian Soap Company. Mas konsentrá, mas efektivo i mas freskura ku un aroma mmm. Ku produktonan úniko di Karibe pa mundo. Duna bo famia i bo kartera mas kalidat di limpiesa ku produktonan di Antillian Soap Company, the best in class. Quesadilla chalupa cu beef cu steak cu chicken ki bo kier Upsize, dale cu fiesta fries e ta the best Bo kere suave, bo kere duro, tur taco nos tine Dale keshi riba dje, p'e complete Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Bo ke bestel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Sabor ta candela de la, Taco Bell tin e co domina Y un por compara, leef mas den carnaval Ora e hamber bel, Taco Bell, Taco Bell, Taco Bell Pasa Taco Bell awe mes y live mas. E e, kabi bai vakansi ki? Hm, ki mi ta bai hasi promé? Ah, ya mi sa! Promé kos ta pasa buska un bòter di gas na Ecogas Express pa si nos disidí di bai kampa òf disidí di djis grill bani pool. Hambo, e aña aki sí ta bai ta e ultimate summer! Pero promé, laga mi pasa bishitá Ecogas su drive-thru service situá na Tanki Flip 109, buska mi tanki i buska poko karni pa mi grill mas lat. Ai, dushom! Asina fásil kos ta bai ku Ecogas. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Trempan, trempan, oh yeah, yeah, yeah. Koran digital mas grandi di Aruba ku lo kubri tur notisia. Ku mas pagina lokal i deporte tambe internashonal. Moderno te dimas, p'e lektornan ku ta pidi mas, mas. Pa bo keda informa i pa bo keda eduka. Yena ku informashon ku ta kontribuí na bo formashon. Trempan, trempan, ku notisia den bo planti man. Kiko ta nifiká pa ta un rubiano? Nos gusta eksplorá nos isla. Nos ta sosial i pasa tempu ku famia i amigonan ta importante pa nos. Nos ta balente i ta masha orguyoso di nos gerensia. Esei ta Rubiano, esei ta ken nos ta. Salud! Nos isla, nos serbes. Balashi. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira Yeah Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira That's right! Den e klima kalor di nos isla Aruba, ya airco na bo kas no ta un luho mas, sino un nesesidat. Ta p'esei mes Daisuki ta bo solushon. E mihó airco na e mihó prijs. Ta p'esei mes unda ku bo bira, Aki bo ta mira. Unda ku bo bira Daisuki bo ta mira. Airtec so tinele. When building is your mission, make the right decision. We got everything you need. Open seven days a week. Your one stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooiman. Together we'll get the job done. Kooiman. There's always something to do. Bandoná sitio, Smart su patruya ta na kaminda. bendishon pa yega un edat mas avansá, pero tin biaha kas por sinti bashí, sernan kerí òf maskota por bai laga nos i nos famia no semper tin oportunidat di kompartí ku nos. Pero awor semper lo tin un persona kla pa kombersá ku bo. Yama un 25, telefon pa adulto mayor, i laga nos duna bo kompania. Yama nos ora bo ta sinti bo tristo, ora bo ta haya falta di bo sernan kerí òf simplemente pa un kombersashon ameno. Yama un 25, telefon pa adulto mayor. Kumpra bo weganan di loto ku sorteo tur dia. Awe mi ta gané. Loto, loto, loto. Despi gana. Loto, loto, loto. Weganan di Kòrsou. Loto, loto, Ku loto di dia. Loto, loto, loto. Zodiac Victor. Loto, loto, loto. Instacash. Loto, loto, loto. Ban gané. Loto 5. Katochi one off. Multi X Lucky 3. Mini Mega ku Mega Plus. Kòrda bo bomba online tambe no. Fácil. Sorteo merdia y anochi. Lotto, e loteria di Aruba cambiando bida. Locura na Subway, shete dia di locura di 4 di september te cu 10 di september. Kies un di e 5 diferente subs, plus un cookie, plus un fountain drink, pa unicamente 11,50. Hende ke bira loco! Asina mes, locura na Subway, kies un di e 5 diferente subs, opcion di seafood lobster, tuna, barbecue rib, Italian BMT of un oven roasted chicken, plus un cookie y un 20 ounce fountain drink, pa unicamente 11,50 na Subway. Eat fresh! Locura! Bo sa cu tin 31 sabor di papureshi yena di humor cu Pachi Damun? Awel djabièrnè 27 y djasabra 28 di september den Cas di Cultura bin bo tambe celebra e di 31 aniversario di Pachi Damun como one man show comediante y su grupo di comedia ademas 48 aña como actor brindando nos harimento te loro abou. Yen di sabor di papureshi tin dos funcion 27 y 28 di september. Wak pa bo no keda afo pasobra Ta ser pronostica un sold out un biaha mas. Busca bo entrada as soon as possible na Setco Boulevard y Setco Esseville pa unicamente 35 florin pa bo no keda for e biaha atrobe. No laga e papureshi dirti den bo man. Wak bo ta paden den Cas di Cultura 27 y 28 di september cu tur color y sabor. Papureshi, papureshi! Un felis merdia, un bon bini den e noticiero di Enfoke p'e dia di awe. Un biaha mas, nos ta gradeci Dios p'un otro dia, nos ta pidi Dios forsa p'e resto di dia cu nos tin nos dilanti. Un bon apetit si bo ta bay come, un bon probecho. Aruba, mi kier recorda bo riba nos restaurantnan, Red Fish cu ta warda bo n'e momentonan aki na Orange Plaza pa bo bin come un bon calco crioyo, un filet di pisca, cabaron, etc. Etc. Habri tur dia, cu excepcion di djaluna. Djaluna nan ta cera. Aroneis Food Express ta den Li Feng Supermarket. Nan ta habrí i nan kumindanan ta pa djesun sinkuenta kaba bo ta haya bo tayó di kuminda pa bo saboriá. Pasa Aroneis awor aki den Li Feng den kaya Betico Cruz. Wendy's tin su salada, su baked potato, galiña hasá i su sandwichnan. Tambe tin drive-thru i restaurant. Bo por kumpra asta e combo. Mainta tin desayuno. Kowloon Restaurant, e restaurant chines mas popular na Aruba. Habrí tur dia, djamars nan ta será. Dushi kuminda, fried rice, kòt small, steak a la parilla, kalkó a la parilla, chicken a la parilla, nasi goreng special, lumpia sabroso, kowloon soup, wonton soup, tur kos nos tin pa bo. Bin kome òf yama pidi 582 49 50 pa bo bai kuné. The Grand Fish Seafood Restaurant tur dia tin special. Sí, ku eksepshon di djamars, pasobra djamars nan ta será. Anto einan tambe bo por haya bo kuminda, bo ta haya diferente special presentá, anto bo ta eskohé un di nan. I bo tin e menu regular tambe ku bo por kome trankil for di dje. Mèrdia tin special, dos ochenta, diesinku, diesinku. Subway, eat fresh, eat healthy. Tur dia ku Subway. Saboreá bo sòp, diferente tipo di pan, hòrná den Subway mes, wrap i salada. Café Marily, cuminda crioyo Arubiano, net pa nort di e retonde di Ponton, 583 1889. Marina Pirata ta keda na Spans Lagoon. Dushi piská, sinta riba e pir, saboreá bo piská sabroso i nan ta habri seis or di atardi, djamars nan ta será. Aruba su loteria ta keda parti plaka pa e pueblo di Aruba. I mi kier a bisa bo ku tur djaluna Pa djadumingo tin loto di dia. Tur djamars i djabierna tin e Mini Mega, Mini Mega Plus. Tur djaranson, tur djasabra bo ta haya e Loto 5. I tambe kòrda ku nan tin e wega di katochi i Lucky Tree i bo por hunga e Multi X ariba nan wega katochi i ora bo gana bo ta multipliká e premionan ora ku bo gana. Tambe nan tin Insta Cash. Esaki ta un wega ku bo ta hung'é na bo rebendedor preferí i na e mashin mes. Na bo rebendedor ta saka e ganadó, bo no mester warda e sorteo anochi. Marichi Printing, Abo ta bai traha un grupo, bo bai partisipá òf bo tin koleganan, bo ta traha algu, hasi algu den un grupo i bo mester di T-shirt, awèl na Marichi Printing nos tin tur kolor di shirt, tur size di shirt i nos ta print loke ku bo ke e kantidat ku bo ta deseá. Number di telefòn di Marichi Printing, 586 8989. Tuma kontakto ku nos awe mes pa nos yuda bo. Eden Garden Coffee House ta keda na Piedra Plat. Nan ta habi trempan, shete ora i mei, ku un tremendo kòfi, tremendo desayuno. Nan tin un sala apart, sekshon apart, si bo ke hasi un selebrashon òf tene un reunion. I nos ta presentá bo Tur loke tin riba menu tambe den e lokalidat aki. Awe merdia nan tin lunch. Pasa lunch un rato na Eden Garden. Dushi kuminda. Hardcore Fitness Center ta keda na Cerro Blanco i nan ta habrí di sinku or di mardugá te ku dies or di anochi. Wikènt tambe nan ta duna servisio. Bo por bira miembro awe i tene bo kurpa den kondishon. Train manera mester ta. Sha Wheels and More. ta keda na Tanki Flip i nan ta ekspertonan pa tent bo glas di outo. Tambe nan ta bende bo seat cover. Nos ta kita tent bieu pone tent nobo. Adultonan mayor ta haya extra deskuento. Traha bo afsprak awe na number di telefon 737 39 39. Bingo Aruba. Tur djadumingo e pueblo ta hunga bingo y esey ta di Bingo Aruba. Djadumingo of Escudero ta cante bola. Nan tin hopi premio y dies wega, dies ganador garantisa. Tambe cu Bingo Aruba bo por gana mas placa door cu prome ke wega di bingo ta saca dies bola di suerte y si un di e bolanan di suerte aki Ta un dje bolanan ganadó di bo. Ora bo gana bo bingo, bo ta haya extra placa ariba bo premio. Esey ta cu Bingo Aruba. Cerbes Balashi ta Aruba su cerbes, nos cerbes nacional. Tapa cora, purb'é, beb'é, sabori'é. Pringles, potato chips cu tur hende ta gusta. E snack perfecto. Pa tur momento. Bateria Duracell ta e bateria mas usa rond mundo. Pa bo remote control, pa bo radio portátil, pa bo flash, awel e ora y busk'é den supermercado preferí of na bo hardware. Purina, cuminda di cachó, dog chow, e mihó, yen di energia y vitamina. Corda tambe riba Friskies, cuminda di pushi. Lucho Towing ta tackle bo auto, yuda bo cu servicio di forklifter y truck pa mudamento. 593 41 25. Laboratorio Familiar ta un laboratorio acredita cu e normanan internacional. Haci bo testnan di sanger pa asina bo colesterol, bo triglicerides ta bou di control. Tambe preveni diabetes, haci test special di sucu. Haci testnan di sushi, preveni malesanan di tripa. 5 ocho tres dieskuater diesinko. Wind Creek, Crystal y Seaport Casino ta e casino cu abo mester bishita. Anto, p'e wega di mesa y wega di jackpot, adulto y turista ta bishit'é. Mounan ta warda bo te cu tres or den siman, te cu sinkor seis or den fin di siman. P'asina bo gosa y pafó tin un truck tambe na Molen pa bo disfruta di bon cuminda for di dies or di anochi caba te cu oranan di marduga. Foodfed i Birkenstock tambe ta warda bo. Dikon? Pasobra nan tin e slòfnan klásiko, asta esunnan di plèstik di Birkenstock, pa bo bai lamá òf pa bo hasi laba kurá, etsetera, etsetera. Bin serka nos, nos tin fen kòmfòrt i kapris tambe. Na Backstage Salon nos ta take care di bo pia i di bo huñanan di pia i huñanan di man. Uñero tur kos, da bo masash na bo pia pa asina bo pia ta kompleto i bon. Crown ta warda bo. Dikon? Paso Crown ta keda ariba L.G. Smith Boulevard. Si abo ta desea di cumpra un television, un laptop, un computer, whatever e ta, un tablet, etc., muebles, frigidaire, stoof, wasmachine, bo no tin placa, bin cerca nos. Nos ta yuda bo, nos ta financia bo aya na Crown. Aruba tambe, kordando bo ariba Gloria, pasobra Gloria ta kaminda ku abo por bishitá i disfrutá di momentonan inolvidabel, saboreando bon kuminda na e bon restaurante ku nan tin pa bo. Olive Garden nan tin pa bo, nan tin PF Chang, tambe nan tin Starbucks pa e trempan kaba habrí. Pa bo saboreó kòfi, bo te i bo desayuno i sinta trankil, tene bo meetingnan den ku wifi etc. Tin stay and play pa e muchanan por hunga tambe i bo por wak bo movie tambe paso peliculanan nobo peliculanan nobo ta yega tur siman. Bo por sinta den seccion VIP of e seccion normal. Tambe nos tin Let Us Eat, pizza pizza i ice cream. Aruba, tambe mi kier a bisa bo ku nan tin Gloria Market kaminda bo ta haya kosnan di kalidat pa bo kumpra i bai kuné òf regalá hende. La Moderna pa kus di pueblo, nan tin paña pa henter famia. Esei ta La Moderna ta warda ariba bo. Bishita La Moderna ku ta situá den Kaya Bedigo Cruz. Nan tin paña pa tur momento. Paña pa hende kurpa grandi, kurpa delegá, Pa hende homber, hende muhé, pa mucha, etc. Tur paña nos tin. Sapato, kets, di bo gusto, koló di bo gusto nos tin'é. 12 koló di polo shirt tambe nos tin pa bo. Bishita La Moderna, Pacus di Pueblo. Do It Center y Super Do It Center tin tur material di construccion pa bo. Tambe nan ta bende tur material pa instalacion di coriente, luz pa paden, luz pa pafó. Porta cu ta waterproof. Tambe nos ta bende verf, power tool, schroef, pasa un rato na un dje Do It Centernan. Super Do It Center tin un supermercado cu tur loke bo mester pa bo cas. Esey ta Super Do It Center, un supermercado cu tur loke bo mester pa bo cas. Un 25, e number pa adultonan mayor. Esey ta un 25. Yama nan si bo ta un adulto mayor, nan ta bisa bo un actividad pa nos grandinan. Wington Home Center, bo mester di wasbak. Pa bo baño na na kas òf tambe pa bo baño den bo restaurant, bo mester kashi baño, wasbak pa kushina, kashi pa kushina, bar di kwartstone, marmer òf granit, nos tine pa bo di diferente koló. Tambe nos tin muebles na kantidat. Nos tin layaway plan, kaminda bo ta paga poko poko sin interes ariba djele. Esei ta e servisio ku nos ta duna. E preis ku bo ta wak, esei ta e preis. Ta un preis nos tin. Nos ta deliver pa bo tambe. Nos tin tambe tur loke ta weya pa kushna tur tipo di kuminda, tur tipo di glas pa sirbi tur tipo di bebida, tayo pa sirbi tur tipo di kuminda. Yega, nos ta warda bo na Wintun, na Rudolf Arendstraat, banda di Top Car. Manera bo ta mir'é. Cool Squad na San Nicolas tin bo airco pa bo. Nan tin bo airco pa bo aya na Cool Squad na San Nicolas. Airco nobo bo ke? Bin na Cool Squad aya na Weg Cerro Preto despues di, di Filomena College. 568 9593 ta e number di telefon. Auntie Ann ta korda bo ku nan tin e pretzelnan pa bo. Na Alhambra ta situá. Nan tin un tremendo lemonade. Nan tin pretzel dog. Nan tin di pepperoni. I tambe di cinnamon. Sabroso e pretzelnan ta. Bishita Auntie Anne's aya na Alhambra. Saboreá bo kos i biba trankil ku Auntie Anne's na Alhambra. Candle Oil, e mihó azeta, butter kòrá, tapa pretu. Den tur supermerkado bo ta haya Candle Oil, e mihó azeta pa motor di outo i boto i tambe pa transmission. Bekwee Lottery ta loteria ku pa dekadanan ta sirbiendo e pueblo di Aruba. Weganan di number di katochi, dos, tres, kuater sifra. Premionan bon bon pagá. Esei ta Bekwee Lottery. Ecotech tambe ta ei pa bo. Ecotech ta kòrda bo ku nan tin bakinan di sushi grandi pa bo hasi limpiesa den bo kurá i rònt di kas. Tambe nos tin bakinan residensial i komersial i nos ta pik'é manera ku bo ke, tur siman asta tur dia si bo ke. Taco Bell ta keda tantu patras di Korte na Kinikini Building na Noord i ariba Sasaki i tambe e ta keda na Santa Cruz ku drive-thru i restaurant. Pasa Taco Bell un ratu, saboreá un dushi taco, e ta hopi saludabel tambe pa kolmo. Nan tin quesadilla, chalupa, soft taco, nan tin di steak, nan tin di carni mulá. Pasa saboreá bo taco awe paso grandi i chikito ta gusta Taco Bell. Esun saludabel, mas barata i tambe hopi dushi mes. Autocar, bo ta buscando auto electrico? Autocar tin bo auto electrico pa bo. Pasa na Autocar, test drive bo auto. Nos tin pick-up nan bou tambe di gasolin double cab. Hopi gusta, hopi bendi. Probecha, bishita Autocar cu ta warda ariba bo. Dolce Express ta keda na Palm Beach, pariba di Local Store. Habrí pasá di diesunor di mainta te ku anochi lat. Nos tei ku e pasta. Bo mes por krea bo mes un pasta. Bo por krea bo mes un pasta, e linguini, e pene i e fettuccini. Agregá galiña, agregá karni, agregá kabaron, loke ku bo ke na bo pasta. Bo mes ta krea bo mes un pasta na Dolce Express. Habrí awo, 566 35 85. Kampion Self Service ta habrí i ta warda bo ke piská. E piská fresko, sí, e champou, e champou na mochi, e pargo na mochi i tambe e filet si bo ke di pargo. Bai Kampion, bai buska di bo. Nan ta warda ariba bo. I kòrda ku nan tin kònkòmber chikito, yambo tambe, pan dushi, drigidèk, yambo, Kònkòmber chikito, pan dushi di gidèk, banana pa bo hasa i tambe mainta trempan di mei stoma bashí bo ta yega. Pasobra e pastechi, e krokèt, e hamburger i e ham and egg ta warda bo. Jus, malta, refresco i iced tea tambe ta warda bo na Kampion Self Service. I naturalmente nos ta kuminsá ku algun informashon mesora. Nos ta pendiente pa algun informe, pendiente pa algun video ku mester keda kla na kualke momento. Pasobra eh, nos ta wardando. Check pa mi si eh, eh, e ta full kla, e entrevista. Esun di kuater minuut. Ok, ban kuminsá ku esun djayera. Mi tin mandaba esun djayera promé. Mi tin mandaba esun djayera pa nos komentá riba djele. Aha. Ok, bon, nos tene. Shona, laga mi kuminsá na esaki promé. Hopi hende puntra mi awe, pasobra ayera mi a menshoná e kos di e muchanan ku no ta bai skol pa motibu ku nan no a paga e airco geld na skol i skola tampoko ta pagá. Mi a topa e mucha hòmber, mi a splika boso kaba riba waf mas ku un biaha i mi ta skucha e piskadónan na waf ta bis'é bai eh, mi ta escucha ta bis'é bai eh, skol, bai skol, bai skol. Mi a puntr'é, hermano, bo no bai skol awe? Ke pasa? El bisa, no, skol awe, bai skol awe no. Despues e mucha manera desogá su mes riba mi, ora mi ta, e ta kana banda di mi bai abou ku piská, anto e ta bisa mi, Speed, eh, mi no ta bai skol pasobra no, nos debe skol, mi mama no a paga skol. Um, anto mi mama paga 150, mi tacha plaka, anto e meneer na no a tuma e plaka, Mayornan no a tuma e plaka. Anto e e skol no a tuma e plaka, anto despues ku nos a ser rekonosí ku tur mucha den klas, nan a disidí e ora ei di e direktor aparentemente lo a pone nan den outo i hiba nan kas. Loke mi sa ta ku te awe nan no a buska drechi di e muchanan mas, pero mi no ta bai papia riba tur loke mi a skucha awe, mi no ta interesá den esei, tur loke mi a skucha. Mi no ta interesá di bis'é, pasobra mi ta husga ningun hende, kada ken ta karga nan krus, kada ken tin nan problema, etcetera. Mi, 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 mi prioridat ta pa e muchanan yega kai sinta den klas. Mi ke pa nan ta ei tur dia tambe. No awe si, mañan no. Mi ke pa tur dia nan ta den klas. Ke men manera mi a primintí, ya foi trempan, 20 pa ocho, Mi amigunan piskadó na waf akinan banda di Lucy's, nan tur a kuminsá yama mi bisa mi, Ey, e muchanan t'ey, nan ta warda bo. Mi di kuné, Hopi bon. Ocho or mi afsprak ta i ocho or mi ta yega. I bèrdat mi a yega ocho or, mi a topa nan tur dos i mi a bai ku, mi a topa nan tata, mi a topa nan mama. Nan welo tambe ta tei y nan omo tambe ta tin nan sintá y djei nos a disidí e ora ei m'a bisa nan m'a skucha nan un rato y m'a bai ku nan m'a bisa nan ban ban na skol ban atendé ku e situashon y m'a bai m'a tende ku nan mester a warda un jefrou ku tabata enkargá e momento ei jefrou Susan Jaime la mi bisa bo masha dushi hende pa kombersá kuné, bisa bo bèrdat, m'a papia kuné tambe. El a splika e mayornan kiko ta kiko. Kontenido di e kombersashon mi no ta bai tresé pasobra m'a skucha tur kos, mi sa ke ta pasando, mi tin un klaridat riba henter e situashon, pero m'a bisa e señora finalmente mi ke pa nan drenta klas. P'esei mi t'ei, mi ke pa nan drenta klas, kiko mi tin ku hasi pa nan drenta klas? E ora ei el a spliká mi ku, bon, eigenlijk nan tin un kuenta habrí di aña pasá ku nan no ta pagá i esun di aña aki tambe. E ora mi a bis'é, okey, kiko mi tin ku hasi? E di, wèl, bo paga esun binti 24, binti 25 e aña aki, no ta problema, pero ningun dia si nan a bin skol nos no lo nenga nan. Bèrdat a hiba nan e dia ei, pero nan no a bin mas. I Anyhow, henter un discusion, pero eh, esey ta loko. Con tal cu e muchanan awo, awo, mane mi ta papiando aki nan, nan den klas. Mane cu mi a yega cu e señor juffrouw Susan Jaime, masha nice hende, laga mi bisa bo, mi ta kere tin un corazon pa school, pa enseñansa pa e muchanan, y el a saca un man, e cu mi mesora cu, el a bisa muchanan, bay mesora den klas, el a bisa nan, abo bay den tal klas, Tal meneer ta warda bo, abo bai den tal klas, tal jefrouw ta warda bo, i e muchanan a bai. Ke men, awor aki nan ta na skol den klas. Esei ta loke mi por bisa, ma ma reken af, ma paga i i mi ta spera ku e kon aki no pasa mas, pasobra aparentemente tin mas mucha ku ta pasando den mesun situashon, ku nan no ta bai skol i mi no ta mira ku e mayornan tampoko ta hasi un esfuerso pa e muchanan por yega den klas pasobra imposibel ku bo ta keda tantu dia mi ta piensa esaki nan so tin mas mucha mi por a komprende di mas jufrou skol ku tin mas mucha den e situashon similar ku nan no a bin skol òf nan ta keda henter aña eskolar hopi dia afwezig anto e kos no ta bon e kos no ta bon pasobra no paso abo komo mayor a frakasá den bida òf bo bida ta bai robes Nifiká ku e yu tambe mester bai den e mesun bida ei. Esei no ta bon. P'esei tin ainda, as we speak, tin muchanan na sierto skol ku no a yega skol. Ku no a yega skol. Nan a yega promé dia i despues nan no a bin mas pa motibu di e pago di aircogeld òf schoolgeld etsetera. Pero loke mi a bisa, mi a kumpli, mi a hasié. Y e muchanan den klas. Pa mi esei ta importante y mi a papia cu Patrick ayera tambe y e situacion aki na Aruba ta hopi hopi serio y situacion problema social ta den tur nivel. No solamente caminda cu bo por haya mayornan cu por traha etcetera y of tambe edadnan yong pero e ta tambe den edadnan mas haltu. I di esaki rato bo ta bay tende dikon mi ta bisa bo asina. Pasobra nos tin entrevistanan awe tambe hopi tristu kaminda hende ta konta kon nan mester bay den restaurantnan koba den nan barí pa nan kome. I e koi ta hopi doló. Prinsipalmente ora bo ta tende gobernantenan ta gaba kon bon kos ta na Aruba. Gaba i biba bon. Henter nan famia ta haya trabou. Anto bo no por yuda hendenan den nesesidat ku un penshun, ku òf ku un uitkering, ku un bijstand. Hendenan ku ta handicap ku no por traha mas. Hendenan ku a haya stroke, ku awe ta bibando riba kaya pasobra nan situashon no ta duna i nan mester koba den bari di restaurant pa nan kome. Pues, i asina tin hopi mucha tambe awor aki ta yegando skol sin kome, sin kuminda. E koi ta hopi doló, hopi doló. Pasobra e mucha, manera jefrouw Susan Jaime a bisa mi, i a bisa tur hende, un mucha no por bin skol sin kome, pasobra e ta, e no por konsentrá den klas. Bo no por konsentrá den klas pa motibu di falta di di kuminda. Bo mester kome mainta. Mainta bo desayuno ta mas importante i bo tin ku kome. Um, bayendo bek ariba un otro situashon ku ta tin ayera. I esaki ta un situashon kaminda ku un meneer di edat, riba 60 aña, tabata den porta di misa. Su kolega, amigu, um, riba kaya, Um, den e caso aki, nos a pidié e grabacion, su amigo Ramon Fleet Garcia, e tabata tei y a graba. Pero loke a capta atencion, cu a meneer aki, bo ta mira tur caminda cu su looprek. Tur caminda bo ta mir'é cu su looprek ta move. Anto, unda ke ta, cacho ta cuné. Su cacho semper ta ban di dje. Y manera bo ta mira e cacho y tras nan tambe, wak, cacho ta lanta, pasobra e ta mira nan ta atendendo cu su doño. Y mi a topa e meneer aki ban di Lucky Store na esquina pariba, pero aparentemente mi ta tende wou cu e hendenan di Lucky Store a core cu ne y ta yama polis p'e pasobra e ta dilanti na lugar of ta riba na esquina ban di pariba e ta sinti nan tur ora cu e cacho. Y mi a topa einan, mi a yega y duna e cacho cuminda pasobra den mi auto mi tin mi tin cuminda di cacho. Ke men mi casá ta core cu cuminda di cacho den auto, treats tur e coni, pasobra bo tuma un cacho riba caya. Bo ta wak tin hamber, bo ta dun'é kuminda. Ami ta kore ku tayó den outo, awa den outo i ember yená ku kuminda di kachó. I e dia ei mi a dun'é kuminda. Ayera, bo por a mira kon el a bira malu. El a kai sinta, el a kai, un bisikleta aki, el a kai. I despues el a yega einan na porta, porta di misa, e Katedral San Francisco, i einan ta kaminda ku el a keda te ku ora hende a bati alarma paso nan ta mira ku e ta malo. I semper su kachó atento kuné. Su kachó semper atento kuné. I asta ora ku nan a bai kuné den ambulans, e kachó a kere nan ta wak su doño. I e kier a bai den ambulans, pero Naturalmente nan no ta lag'é. Ma e mira historianan riba Facebook si kaminda ku nan ta laga e kachónan subi ku e doñonan den ambulans. Na Aruba di mes por ta nan mester outorisashon di nan hefe òf algu, pero e ta kaso pekuliar i bo ta wak kon fiel un kachó por ta, kon fiel un kachó por ta na su doño. I nan hiba e meneer hospital, nan hiba e hospital ayera, despues nan a kontrol'é etcetera i nan a disidí di nan ta lag'é bai. Nan ta lag'é bai, pero el a manera rebeldiá pasobra nan no kier a tres'é bèk. Mi no sa kon el a yega bèk. Mi ta kere laña un lef si. Mi no sa, mi no a puntr'é, pero el a yega bèk i e bon ta ku awe mainta M'a sali pa mi bai buska drechi dje kachó. Mi wak si mi ta wak e bai misa. Ata e kachó ku ne ketu bai. I ta manera un kos, Patrick, mi ta biniendo den John G. Emanstraat, banda di Michalila, ken mi ta topa krusa mi dilanti? E kachó ke meneer. Eso, ta manda. Ke ta manda mes. Ke mi ta sali pa bai banda di misa, wak si mi ta topa e kachó pa mi duna e kuminda, i mi ta topa nan dos ta krusa. E ora mi a baha no, a baha fe outo, e ora mi a puntra meneer, bo kachó a kome kaba? E di ku mi, No, mi ka tuna kome. Ani ora mi a saka un bon tayo di kuminda, dun'é kuminda pa e kome, i el a, manera e kachó wak mi kuminsá bol riba mi. I mi a aserká e meneer, mi di kuné, Kon a bai? E ora ei mi a asta hasi un entrevista kuné ku mi ke pa Aruba skucha, mi ke pa Aruba skucha. Esaki ta spil di nos komunidat shornan. Ora bo skucha esaki paso na bintikuater ora nos no ta pa hasi propaganda pa gobièrnu, nos no ta pa mustra bo kon bon Aruba ta bai, kon próspero nos ta i kon felisidat ta toka den kas di tur hende. Akinan nos tin pa mustra bo e konan bon, pasobra nos tin kosnan bon den e pais aki, pero nos tin e konan ménos bon i nos tin pobresa tambe. Tur bo tin ku mira pasobra esaki nos ta yama e. Spil social pa nos tur mira nos cara den dje. Pa ora bo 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 ante bisa in ingles, ora bo float, ora ku bo ta flota, pasobra bo ta kere bo ta bo ta na halto ya, vooral e ministernan ta sinta nan nan ta kana den shelo, nan ta float. Tin bia ta bon pa Enfoke y 24 ora dot com, e medionan di mas grandi na Aruba y mas independiente, por pone nan pia na tera y realisa cu no ta e bida cu bo tin e ministernan cu ta bula haña placa pa nan bay wak mucho hunga baseball riba cuenta di pueblo, bay cu nan casa tambe. Anto aki nan tin mucha speed mester atende cu mucha ruman cu no por bay scol pasobra e mama no por paga scol. Juffrouw ta bisa speed muchanan ta bin sin come na scol pasobra no tin pan keshi, no tin breakfast, no tin desayuno no pan. Y mane speed ta bisa bo pa ora bo bay kere no esaki ta muchanan mayornan cabes loco no hende grandi adulto mayor. Tambe ta sufriendo riba e pais aki y tambe ta bati alarma cu nan no por haña ayudo y cu pa un of otro motibo nan a cay for di e cuto. Y bo tin un amigo fiel, bo tin bo cachor ta compaña bo. Papia duro. Jefe, wak. Mi tin diesdos luna sin understand ku nan kita fe mi. Mi tin seis luna ku maestro. Hombre, niun hende no ta yuda mi. Awor ki mi sobrina bira ombudsman, e ta ni yuda mi. Bo sobrina bira ombudsman? Ah, Jurima Bryson ta mi sobrina. Ok, awor ba bati na porta di Departamento Sosial? Ma yama mi ruman muhé, ah si, ma bai tur kaminda, ey, nan kita mi understand. Jefe, Hombre, mi no por calma. Mi a traha hopi aña na Hyatt Hotel na den Lago. Hopi aña mi a traha belasting. Awor nan ta stranhero mi ta haña belasting, ami no ta haña. Understand? Dikon? Cuanto cuanto tempo bay a stroke? Cuanto tempo pasa? Cua seis luna pasa mi. Seis luna pasa bay a stroke? Anto na ki na ki ta bo understand ki tempo? Prome ki seis, dies luna pasa. I bo bai saka nan dikon kita bo understand? Na nan ke men ku mi, wa mi wa mi ta handicap deklará oko mi ma bai keur af na lugar di keur, ma keur af mi ta kobra nuebe sinkuenta. Ma bai San Domingo pa keka op nan kita mi understand kompleto. Kite. Oko mi ma solisitá bek nan na mi kuatroshen. Ami sa si ta hende gobierno nan ta e profesional nan den mediko afo mi ta haña nuebe sinkuenta pa handicap nan a bai na kuatroshen. Abuso di confiansa. Y awor kiko bo ta haya? Awor nada, nada keda completo. Asina ta abuso. Evelyn, papia cu hende nen Evelyn. Ya, con bo nomber ta? André Rafael Gomez. André Rafael Gomez. Cuatro cuatro seis tres. Cuanto aña bo? 61. 61 aña. Anto, mi ta haya ni un depchi. Mi tin pa bay tur dia, bay bani la granja, pidi wasin de coy sushi mi ta haya come. Asina bo ta come den sushi di La Granja? Si, den sushi di La Granja pasobra ni e cena na mi, ni un depchi mi ta, awe mi ta dilanti Lucky Store pidiendo pero e doño ta kore ku mi ku polis, mi ni un entrada, mi ni nada, ora ki mi ta kende un veranda nan a bende casa nan a saka mi afo, awor mi ni un paña ni bai. Ya. Y era pa bira malo bo na hiba bo di ambulance. Paso di mi no cu mi ta con eco mi ta para aki na rasa aki mi tin un bais para pa ta di mi ta pusha mi ta bou di lomba nan ke mi e refri cu a ta co un cu ta kibra caba pero mi tin un entrada please yuda mi man please. Ya mi ta bay zorg pa e ira uno bo ta bibando. Yung ayer na mi staba na na sa ke tur mi paña na mi tira afó. Na unda? Sa ke den un vera na di Penhu, chines, mi ta bai pa te no di. Na Maria Hendrik? Ha? Na Maria Hendrik? Ha. E kas? Ha. Na bin sa tur por tira afó. Mi di na ni un paña. Ya. Vergüenza. Dami man. Bai poko poko ruman. Tur kaminda ku bo kachó. Ha? Ai tambe. Ambulans. Forsa. Yudansa lo yega. Ariba imagennan con e persona ta cana bay, su cachó ta caba di un rato y despues ta bay seg su doño cu ta cana bay eynan. Ta cachó fiel, cuid'é, pone tur caminda. Naturalmente tin biaha e tin placa pa come, pero e ta zorg si pa e cachó leu leu haci coimida tambe pa e come. Tur hende mira e persona aki den playa, tur, a mi ta casi tur mi ta wak e, pero e yera la capta atencion door di e comportacion cho ora cu el a bira malo. Awe mi a basa riba busca drechi dje cacho no e cuminda, door cu mi a kere cu e meneer keda interna. Y awe e ta e meneer ta tur sushi, di berdad e ta no agradabel, pa su higiena tampoco e ta bon y no sa. Instancianan, imagina bo ta bai departamento asunto social pa pa uit aya tin 950 kaf na koe di su problema e ta bin bek e ta handicap bo por wak traha y Na cambia su handicap uitkering di uitkering di di bij pero e handicap ta mas halto 950 cien florin y que sei pero segun mi meneer ki mester un camino paso el a bisa nan cu e ta omo di Jurima Bra bira ombudsman schaal 16 cu binti e Jurima bo tin un tio el a bisa cu el a pidi bo ayudo abo ta bay yuda e cuminsa na e tio paso Tio ki nan ku tin un problema ku no esun ku abo ta kontrola wande pasobra bo tio tabata tin karta di dòkter ku ta af e no por traha I bo mira tambe. Bo ta mira ke ta kana kokochá dus e uitkering nuebe shen sinkuenta frinki i plaka no ta solamente e problema segun mi sa e por hasi su bida. Pero hopi mas bieu ku 61 aña 61 ta basta yòn. 61 aña tin pero Pasobra e ta batí. Dus e mester forma pa e por un kaminda pa por keda, pa por baña limpi, e por bai tras 100% pa por ta aki a ta konta su storia ku e ta na lago, el a traha na Hyatt, pero ku ya mala suerte a toka aksidente etcetera i e no por e ta en todo kaso. I ainda falta pa e gana penshun. Si nan no kambi'é. Sí, paso si ku mi hula hisa edad di penshun mi ta kere pa ora ami Bai ta bai shen. 70 ni Bai kaba. shen bai shen. Men di modo di hasi. Pero abo pueblo di manera ki no merece un bisami. Anto di biaha bo ta mira hero ku man Ta uitkering. i ta kobra tur dja mane djasabra wor anto bata e manera ki tin. Pero anyhow, Dios pero e no ta drumi, e ta mira kada ken lo paga pa loke nan. Pero ban spera ku e manera ki a yuda riba kaya, bo mir'é, ten ke lo bisa ku e ta kome, e ta kome di la granja. E kome aña 2024. Imagina bo, un ser humano ta central. I mi di mas rato mi ta pidi un entrevista ku un kaso serio ku ta andando, un situashon hopi hopi serio ku ta andando, un hopi hopi serio. Anto mira di e lokura ku e gobierno, e lokura. Mientras tanto nos ta bai hulando rato. Nos amigo Brian Coleman a awe ta sin sol fresco si den dia cla. Todo ta corre su tras den e na su apartamento trapi tur dia un bon ehercicio pa subi pero Brian con costa y banda con ta cu hula. En berdad ta un poco mas di 21 grado mas o menos. Importante tumando lugar fin di siman cu nos a cubri pero tambe por ehempel nos a conversa cu cofundador presidente di Sticht for Students kende cu den cooperacion tambe cu un stichting ta haciendo cu na november proximo lo tuma lugar un monoloog di Boy y Curie y nan ta buscando nan Arubiano. Bo mester sa papia papia dia 13 di september esta otro siman djabièrnè tipo di casting cu lo tuma lugar aki na. E nan ta buscando na ta dos, pero tur persona of estudiantenan aki na Hulanda ta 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 pa asina participa, tuma contacto cu nan. Obra den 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 e periodo september te cu november bo lo participa trainingnan, preparacionnan. Luna di november bo ta bo tur cos paga, pasashi, hasta cuminda, transporte, pues ta un tipo di di all cover. Pero prome bo tin ku registrá si pa asina di e casting do i tambe Aruba. Kompas un student ta konta un poko kiko ta kiko nan ta buskando eigenlijk. Nos a kuminsá konhuntamente ku Stichting Cultuurgeneratie pa nos a hasi un monoloog na papiamentu di Boy Ekery ku dos studiante di Aruba ku ta kinanda na Hulanda. Pa nos a hiba nan tambe durante seis di novèmber Aruba pa nan por hasi monoloog einan. Pero pa awoki inderdaad dia diestres nos tin e casting ku nos ta bai hasi den mene workshop vorm. I nos ta buskando rubianonan ku ta willing pa trese e spirito di nos héroe Boy Ecury bèk na bida. Ya, e idea ta boso buskando pa e dosnan pa bai, pero tambe pa e parti di kèst nan komo? Sí, nos ta buskando mas studiante, nos ta bai kisa uiteindelijk dos, pero nos ta buskando tur studiante rubiano, hende hòmber. Ku a tene kuenta ku ne mester na hulandes, papiamentu, kon esaki ta ku tur? E requirementnan na mester ta rubiano. Of bin di Aruba con cu bo lo ke wak y nan mester por papia papiamento bon tambe y sinti nan mes confortabel pa nan por presenta dilanti di un hende y tambe riba un stage y ta willing pa wordo forma un poco paso tene na cuenta cu no ta Mas bien e e figura di e studiante como actor su probando di trece dilanti, pero mas bien e e figura di Boy Ecury a traves di e studiante. Bo ta manda expandiendo, bo no solamente bo ta prepara studiantenan, pero aki na Hulanda tambe bo tin otro otro metanan tambe. Sí, nos a wordo acerca door di Connie Groot di e Stichting Cultuurgeneratie como representantenan di e studiantenan di Aruba y unda cu nos ta Buscando inderdaad pa expande mas di kico ta e complexidad di ta un studiante Rubiano y despues di Caribe na Hulanda y con nos lo por drag bij na duna un miho experiencia pero tambe duna miho siguransia of un sentido di siguransia na e studiante. Despues cu boso a kisa dos studiantenan nan lo tin cu participa den algun training te imagina di september te cu november mi ta imagina? Si, si, si. E con e ta mustra te awoki ta nos ta bay tin e casting dia diestres di september den tipo workshop vorm cu Paulette Smit cu ta un theatermeester akinanan di Kòrsou pero ta traha akinan na Amsterdam y na Utrecht. Y despues cu nos kies e dos studiantenan nan ta bay train mas o menos dos biaha pa siman pa e siguiente simannan. Y banda di fin di october nos ta bay Aruba e ora pa nos uno tambe aclamatiser ora nos yega enanan pero duna diferente demostracionnan prome cu e dia seis mes y tambe despues pa asina no solamente hendenan cu ta na e plein of na e evento haya pa wak e experiencia pero sino mas hende cu ta posibel di sociedad di Aruba. Ya, kisas studiantenan cu ta mira e video aki kisas ta interesa. Bo tin idea mas o menos como boso lo keda Aruba o kisas nan cuminsa cha cu scola etcetera? Si, mi ta kere cu nos lo ta ongeveer dos siman na Aruba, dus nos ta mirando, nos ta aiming awoki pa bay dia 27 di october y bin bek rond di nuebe di november. Esei ta Deon Beslik, e ta ko-fundadó i tambe presidente di Stichting Kompas voor Students Aruba, di Kompas voor Student ta nòmber di e stichting. Pero pues un bon inisiativa, pero tambe pa loke ta trata e monologo di bai tuma lugá, pero sigur un bon oportunidat tambe pa esnan ku por ta tin un rato sin bai kas, por ta dos siman Nan ta paga tur kos pa bo, pasahe, estadia, tur kos den e luna di novèmber, pero kòrda si bo tin ku registrá. Tambe nos tabata for di Den Haag, kaminda ku nos a topa ku un arubiano, ya tin mas o ménos sinku aña aki na Hulanda, trata di Reinier Malmberg, ta trahando na The Hague Marriott pa e último añanan kaba. El a bin algun aña pasá huntu ku Bursalen pa asina. Studia, el a kuminsá promé ku estudio di lei, no a bai bon, el a kambia estudio, si kumi dos si no ta tres biaha, pero di su storia ku di el a kambia den estudio, pero e ta kla pa kuminsá ku un estudio nobo den e próksimo lunanan nos dilanti kaminda ku ta bai hasi hotelschool aki na Den Haag mes. Pero nos a kombersá kuné pa asina el a konta kon ta bayendo ku su bida e último añanan aki na Hulanda. Ya, m'a bin cinco aña pasá ongeveer, m'a bin ku Bersale pa bin studia tambe. Mi a disidi mi prome studio ta ta law, anto despues di esei m'a siña descubrí mi mes, kiko mi ta gusta. Anto yo dado momento den cinco aña m'a end up, of den cuatro aña ongeveer m'a end up kinanan. Anto el a reignite mi pasion pa hospitality. Anto ku e hendenan ku tin kinan ku tur hende mi ta wak tur dia, m'a sinti awor ku mi next stap ta bai ta hotelschool kinanan. Ya, kon a bai den e prome añanan aki na Hulanda? E prome añanan e no ta bai ta un surprise, pero semper e ta bai ta un poko duru. P'esei ta hopi importante pa bo tin bo loved ones nan serka, hende pa papia kuné, un par di friends nobo ku bo por make, ku bo tin semper un hende ku bo por papia kuné. Because e un problema ku mi ta sinti semper ku hende ta bai haya kina ora nan bin prome biaha ta heimwee. Pasobra e ta ful un diferente mundu di loke bo ta kustumbrá kuné. Pero e un suggestion mi por duna semper ta stay strong. Pasobra tin asina hopi kos bunita kinanan ku bo por siña, asina hopi programs and things ku bo por bai dor di dje. Just keda strong. Durante bo hasi algun estudio, esei ta lokual kisas bo no a gusta, pero bo ta kla pa bai kuminsá ku un otro, mi a komprendé. Ya, dje den un par di tempu mi ta sinti manera this is for me. And esei ta e feeling ku bo mester tin ora bo ta bai hasi bo studio tambe. E ta hopi importante. Anto di tur e diferensianan, diferente estudiosnan ku mi a hasi awoki, so den total mi a hasi tres awoki kaba, ku mi a purba. Anto this is the one I actually feel like this is it. Pasobra mi a traha suficiente kinan tambe, mi tin experiencia den hospitality, anto mi passion a wòrdu reignited ora mi a cuminsa traha kinan atrobe, danki di tur e hendenan, e guestnan, e sistema ku mi ta traha den. So I think this is it for good. Kiko bo ta bai hasi? Mi ta bai hotelschool, anto this is your standard international study, anto e ta bai ta gewoon management wise, bo ta siña, e ta bai ta diferente sectornan, tur bo ta bai haña un poco di dje. Anto awor mi ta mi prome aña so mi ta cuminsa awor. Ya awor ke ta this is the way of life for me now e ta hopi simpel bo ta custumbra tur cos it looks very scary prome bia bo bin pero ora bo custumbra it's it's completely normal like mi ta bay cumpra mi groceries mi ta cushina bo tin cu siña schedule tambe ora bo tin un trabao y un school pero bo ta custumbra this is it only takes time e ta e cos mas importante. Ya e ki tempo lo dura paso tin ora bo ta bin cu un plan of un vision grandi of Perspectivanan, ilusion, pero cos tin ora ki nan por por cambia na caminda. Ki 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 di bo propio experiencia ki bo ta conseha? Ya, pa mi mi ta sinti purba di semper stay true to yourself. Manera purba di semper pensa pa bo mes kiko ami kier di e situacion aki. Anto semper take in mind cu bo ta bin cu un plan, pero e mundo no ta bay adapta na bo plan. So bo mester por adapt bo mes tambe. Anto no laga e changes nan scare you away pasobra tin manera mi a bisa tin asina hopi cos bunita y asina hopi cos interesante bo ta bay mak mey pasobra e temporada cu ta bay bin kinan den bo bida mi ta sinti ta un di e temporadanan mas importante because esaki ta ora bo ta bay echt descubri ken abo ta. Ya, bo ta sinti failure toch ta algo parti di dje cu ta convert na algo positivo? Always, esey ta un parti di bida. Failure is something that's bound to happen. E loke ta hopi mas importante ta that you can just stand up after falling down. Ku bo por lanta bek ora bo kai. Aki mes na Marriott bo tuma nota bo ta hari ku bo guestnan, bo ta topa diferente personanan. Kon bo ta sinti kinan na Marriott? Na kas? Honestly, si mi ta beta completamente honesto ku bo, e ta sinti letterlijk manera mi di dos kas. Manera e hendenan ke mi ta wou nan tur dia, most of them tur dia, they're nan ta practicamente manera famia, anything happens they're always here, nan ta comprende because we're all in this together. Anto pa mi this is this place is amazing, it's not perfect, of course tur hotel tin nan problemanan y bo tin stressful moments, tin para bia cosnan ta pasa cu ta out of bo control, pero cu e team ki we all know we're in it. So esey mi ta sinti manera un parti manera this is like a family now. So to be honest this like ta mi di dos cas. Mera The Hague bo ta topa diferente persona, diferente cultura, nacionalidad, e ta diverse? E ta hopi diverse Den Haag a bira hopi. Nos ta hende di tur caminda ki nan na Den Haag nan, especially e hotel aki since e ta den un caminda mas banda di tur e embassies nan. Nos ta hendenan tambe di tur tipo fase di bida, manera nos ta di Rusia, Di Francia, nos ta hasta di Merca, hopi Americans ta bin kinan tambe pa wak e beach por ta maybe or just wak Hulanda un poco. So it's very international here now. Mas tanto loke mi ta papia tur dia ta Ingles, no Hulandes. E ta Reinier Malenberg, e ta manera sa indica un rato pasa, e ta traha na The Hague Marriott y e ta ultimo añanan na purba studia, pero awor ki ta bay cuminsa school bek. Den próksimo lunanan nos dilanti. Nos ta kòrda algun luna pasá Metacorp huntu ku Stichting Kompas voor Students nan a sera un koperashon, un sponsor eksklusivo, den e kaso aki Metacorp di un programa ku yama Open Up pa ta trata salud mental, un plataforma di salud mental. Nos kòrda nos a entrevistá nan na Gloria e tempu ei, pero nos a puntra e fundadó di e kaso aki di Stichting kon ta bayendo, nan a kuminsá hasi uso kaba di e programa, studiantenan ta Bo a ricibi algun feedback? Viviana Lopez e ta fundador di Stichting Kompas voor Studenten. E ta conta cu ya caba tin interes y studiantenan ya caba por cuminsa haci uso di e plataforma aki danki na Metacorp. Hunto cu Metacorp nos a cera nos partnership di Open Up. Esaki tabata e aña aki e prome biaha cu nos a haci'e pa tur studiante di Kompas. Manera bo a menshoná e studiantenan di Kompas 2024 ta hañ'é grátis outomátikamente komo ku nan a dumei ku e programa i tambe nos tin algun spòtsnan habrí pa studiantenan ku a dumei na edishonnan anterior di Kompas. Dus anan tambe por registrá i esaki tambe pa nan lo ta kompletamente grátis. Kiko nan tin ku hasi? Pasobra nan tin akseso kaba unda nan tin ku bai, wèpsait etsetera. Sí, manera e studiantenan ku a dumei ku Kompas kaba anan Djis laga nos sa ku nan kier dun mee, anto e ora nos lo manda nan informashon over di e website unda nan tin ku sign up. Anto ta solamente traha bo account riba Open Up, anto kuminsa usa e plataforma eigenlijk. Anto ai djei hasi uso di tur e masterclasses nan, e one on one sessions nan ku nan ta ofresé i esaki pa un aña largo. Ya, bo ta risibí algun reakshon kaba di e studiantenan ku por ehempel ku a kaba yega etcetera? Sí, nos tin algun studiante kaba ku a puntra nos ki dia nan por kuminsá usa e plataforma kaba i algun studiante tambe di kompas anterior ku tambe a kuminsá puntra nos oke ami tambe mag di dumei anto e reakshon eigentlik tabata hopi positivo dus mi ta hopi beniut di kon e siguiente aña lo bai i kiko e uso di e plataforma ta bai ta en realidat. E reakshon aki kisas ta reflehá tambe riba e nesesidat pa ku esaki i e tópiko ku Antes kisas ta un tabú e awor ki ta algo manera necesario hasta. Sí, sigur ku sí. I tambe e ta mustra ku den e onderzoek ku a wòrdu hasi ku Ombudsman ku e tópiko di mental health ta un di e rasonnan dikon studiante no ta bezig ta hala nan diploma. I tambe awor ki mi ta kere den binti 24 mas i mas nos ta haña riba social media ku influencersnan i otro hende ta papia over di e tópiko di mental health. Dus e ta bira algu un tiki mas aksesibel. I e plataforma ta hasié mas aksesibel tambe dor ku e ta online. I naturalmente e uso di dje ta kompletamente anónimo, anos no ta haña niun informashon over di kiko e studiante ta papia ku e psikoloognan bijvoorbeeld. E ta hopi laagdrempelig, dus e ta hasi ku e studiante ora ei no tin ku biaha bai un otro stad òf bai físikamente e serka e psikoloog, dus den su comfort di su mesun kas e por hasi esaki. Ya, den koperashon ku Metacorp mi a komprendé? Sí, hunto ku Metacorp nos a sera e partnership ku Open Up, anto Metacorp ta e sole sponsor eigenlijk di e proyekto aki. Un danki inmenso na Metacorp pa a sponsor e proyekto aki pa asina nos por duna e studiantenan e oportunidat pa traha riba nan mental health i asina por mehora i tin un miho mental health durante nan estudio tambe y tambe na estudiantenan please haci uso di e plataforma pasobra sigur e ta algo cu lo yuda bo den bo journey academico. E ta Viviana Lopez, e ta fundador di Stichting Kompas voor Student. Pues un poco di e cobertura di ultimo dianan cu nos a haci, pero keda pendiente pasobra den proximo dianan Tambe nos lo tin mas Arubiano, por ehempel djabièrnè nos lo ta for di Enschede, mañana nos lo bai topa ku e artista ku ku basta persona na Aruba konosé i ta siguié, ku yama Mostaman tambe tin e ta bai tin e ta riba un tour i nos lo bai kombersá kuné pa asina risibí mas informashon kon ta bayendo ku su karera artístiko. Pues den próksimo dianan keda pendiente i asina ku tin algu nos lo sa di sa di pone esaki riba 24 ora i atrabes tambe di Enfoke. Brian, manera bo ta bisa i unda bo bai na Hyatt, I'm sorry, na Marriott, i mas rubiano, no, ke men ma mak mi den sigur un tres, kuater rubiano, ma sinti mi hopi orguyoso, ma ke di nan ultimo, ma keda un par di biaha einan, pero ultimo ku mi hiba Milian, ma ke di nan, anto e ta ta pekuliar, no, pasobra Brian, mi a keda drenta ku mi passport, duna e mucha homber aki, e di ku mi bon tardi. Ya, ba manca caba, no? Pasobra m'a sinti mi na cas y despues ora di bay desayuno tambe, den desayuno un mucha muher bin, tambe papia cu nos na papiamento, ta un di supervisornan di restaurant y e ta sobrina, si no ta sobrina e ta prima di e conocido abogado David Kock, e ta famia di David Kock. Tambe mucha muhé ku tin basta aña nan studia Hulanda i a un bon trabou ku Marriott i nan na Den Haag. Mi tin par di Rubiano. Brian, promé ku bo bai mi ke informá bo tambe ku for di nos kolega Godfried Adem for di Amsterdam, outoridatnan di e team Grootschalige Onderzoek di Politie-eenheid Amsterdam durante interogashon, prepará portret pa mi, ala, durante interogashon intensivo hibá pa algun luna a logra haña klaridat den e kaso di asesinato di e hòmber arubiano Johnny Ponson, kende algun luna pasá a ser hañá asesiná den su kas na Bijlmer na Amsterdam. E yu hòmber di dje, entretanto, a bin konfesá ku ta e mes t'e outor dje horendo asesinato aki riba su propio tata. Ta algun siman despues ku a bin haña Ponson morto den su kas, a logra detené e yu hòmber William P.O. kende ta biba tambe na Amsterdam, pero a bai skonde na Beverwijk. A base di akumulashon di datonan tantu táktiko komo tékniko, DNS, laboratorio, ku a bin haña riba e kurpa dje víktima a dedusí ku ta su yu mes ta e asesino. Segun informashon obtené pa nos, a trasladá e yu for di huis van bewaring unda e ta sintá den su voorarrest, aresto preventivo, pa e Instituto Diagnóstiko di Hustisia pa investigá su estado mental, esta Pieter Baan Centrum na Utrecht. Esaki ta informashon ku nos kier a trese pa komunidat. El a shòk komunidat mashá. Johnny Ponson ta ta biba na Aruba hopi aña. Segun mi nos a perde un rato el a bai medio Colombia, si mi ta ekiboká, i despues a bai Hulanda, i na Hulanda nan a bin hañ'é sorpresivamente morto, i niun hende a bisa kiko a pasa, polis a investigá, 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 a tuma basta tempu, esaki ta imágen di Johnny Ponson bo ta mira riba pantaya, i awor ki despues un par di siman su mesun yu a bin Konfesá na outoridat ku ta e a mata su mesun tata. Kiko ta e motibu? Esei nos lo mester bai haña sa den e siguiente tempunan ora ku e interogashon tuma lugar i posiblemente kaso alkansá korte i nan na Hulanda. Brian, nos a keda pendiente pa bo. Danki pa bo intervenshon awe. Nos ta basta okupá awe aki nan Aruba mes. Ke men mañan ku Dios ke nos tin mas informashon di bo for di Amsterdam, Hulanda. Te ku mañana si Dios ke. Tin un or mas nuebe minuut. Esei ta ora eksakto. Nos ta pendiente pa e siguiente kobertura den preview pa asina nos mira unda nos ta bai. Nos ta pendiente ku dos kobertura kompleto awe. Nos tin Parlamento di Aruba na e momentonan aki ta ta a reunion a kaba di termina i aki rato nos ta for di Embassy Suites tambe keda awe pendiente kaminda ku ta inisiá nan temporada di fin di aña. Awe tin un un presentacion di nan fiestanan di Pasco ta tumando lugar n'e momentonan aki einan na Embassy Suites. Pero prome ke esei, Marco Espinosa ta n'e momento aki den pleno entrevista ku señora Gerlin Cruz, Legal. miembro di Parlamento Independiente di Parlamento di Aruba, i e ta contando con a bai ku e reunion awe ku a cuminsa for di un ora di mainta i ku a caba di culmina. Nan por ehèmpel pa operá den e Camera Command Center si nan por trese nan eksterno di otro departamento. Pregunta mi mainta prinsipal tabata ta si hendenan kita bin eksterno for pafó di gobièrnu, si ta bai tin kompanianan ku ta bai hasi e trabounan aki. Nos a haya klarifikashon di e minister ku nò. Ta bai tin trahadónan ku ta bin di imigrashon, sea, kia i otro departamentonan ku lo bai hasi un traspaso e ora einan pa bin traha na e Camera Command Center, lokual ku mi ta haya si tabata hopi importante pa kuestioná i minister a tum'el òf a bira e konteksto politikamente. So mi pregunta na dje tabata ta pa e demostrá Kiko tabata tur su, ya, tur e stapnan ku el a tuma i e input ku tabata tin pa purba hasi omscholing, bijscholing òf krea oportunidat òf demostrá nos den parlamento awe ku den KPA mes el a hasi tur lo posibel pa e por haya e hendenan aki pa por traha den e sènter. I segun e ta bira e storia ku komo si fuera ku nos ta insinuá, en todo kaso ku no tin hende kapasitá den KPA pa e trabou aki, kual totalmente no ta e kaso. Al kontrario, komo minister Bo tin e deber pa invertí den e kòrps pa bo yega na e personanan ku bo ta deseá si bo ta krea otro departamentonan entre otro. Realidat ta ku en si mi ta kere bo no por ta kontra tampoko den stroba e proyekto aki pa sigui kana, bo tin mester di e hendenan aki. Locual si a keda un tiki ta carece ta e demostracion cu den e caso specifico aki a duna hopi di parti di gobierno un inzet pa nan por leid op of crea e oportunidad pa esnan den korps mes. En todo caso minister a bin la presenta un cantidad di proyecto cu e ta bisa cu ta demostra inversionnan cu ta tumando lugar den KPA. Y ma bisele tambe sa ta bisa cu ya nos por demostra cu criminalidad a baha na Aruba, ma papia cune tambe of eigenlijk haci pregunta Ariba locual ta e veiligheidsgevoel y esey ta relata no solamente na comunidad pero tambe na KPA mes, con nan ta sinti na e momento aki e situacion ta na Aruba. Ma haci pregunta bek riba locual cu ta e e handhaving di e ley cual ta e base mes di camara toezicht. Privacidad ta un topico hopi importante, bo ta bay haya hendenan cu ta bay bin traha awor akinan, con nan ta bay ehecuta y con nan ta haci e afweging entre seguridad, e openbare orde y e privacidad di e ciudadano. Y tur esaki minister tawata ya refuta door di of en todo caso no refuta pero minister tawata politisa e preguntanan aki door di bisa ya nos no ta tratando e ley ey. Minister ta lubida cu e tin e deber di aki den responde na cualkier pregunta ora cu ta yega na trata un ley, ora ta yega na ehecuta un maneho, ehecuta un ley. Pero esey ta politica den parlamento di Aruba Marco, jammer cu E nivel ei ta wòrdu hibá momento ku bo kuestioná fuerte, outomátikamente nan ta kuminsá ataká bo, asumiendo por ehèmpel ku bo no ta kontra, bo no ta voor e lei òf kosnan asina. Realidat ta ku ami tin e deber pa kuestioná. Si mi ta sali na vanguardia di KPA, mi ta sali na vanguardia di wèrkstersnan di SCOA, di kualkier departamento, di kualkier organisashon. Ke men ami por ta krítiko, mi mester ta krítiko i mi tin e deber di puntra. Osea si e lei a pasa na 2016, of el a pasa awo, of el a pasa aña pasá, mi tin e deber i mi mag di hasi e pregunta dikon e situashon di e lei ei ta desemboká den e kambio di e lei aki. En todo kaso, atrobe jammer pa wak un reunion kon el a enkaminá su mes. Ainda pa mi, mi ta kere tin hopi kaminda pa kana sigur den lokual ku ta kòrps kompleto pa invertí mas pa e tipo di funshonnan aki por wòrdu eventualmente yená dor di kòrps mes. Mi sa ku tin falta di personal, mi sa ku kada bes ta struggle ku lokual ku ta spesialisashonnan. Awendia si nos wak bon digitalisashon ta tumando over hopi lihé i esaki ta sosodé den tur departamento i hopi biaha no ta fásil pa haya hende kapasitá pa akoplá na e funshonnan nesesario. Pero esei no ta kita ni pone ku ta keda un deber pa duna e oportunidatnan den un aparato gubernamental, pasobra hopi biaha nos ta papia di un aparato di bon gobernashon, pero nos aparato mester bira un aparato efisiente tambe. Ma tin di ku den e reunion ku eigenlijk awe ta supuesto un hamerstuk eigenlijk no, pero el a bai fuli un debate riba lokual tabata si Gerlin ta sostené avp, si ta un ekstenshon di e partido tradishonal. Gerlin ta esei? Esei ta e atrobe mi ta bisa esei ta realidat di e tipo di nivel di reunionnan di parlamento ku ta wòrdu hibá. Marco, mi ta kere ta hopi duidelijk, na Aruba kompleto mi tin ya kaba mas ku un aña ku mi ta un miembro parlamentario independiente i kualkier sea preguntanan ku mi kier hasi, kualkier sea kuestionamentu ku mi kier hasi, politikamente bo ta bai haya un banda di sala ta bai politisá bo preguntanan. Hasta raison. Inkluso, si, bon, ta na diskreshon di kada miembro di parlamento pa sa kon nan kier hiba politika i kon nan kier representá e pueblo i kiko tin balides awe. Pasobra kiko ta ta tin mas balides awe? Kuestioná e lei ku ta e grondslag pa lokual ku ta e Kamara Toezicht i kuestioná e lei di awe òf awe mi a wak frakshon di mep i señor Do Nascimento en espeshal kuestioná por lo menos dos ora largu unda Gerlin ta pará politikamente. Anto kisas nan tin un preokupashon. Of kisas e ta riba nan agenda, mi no sa si e ta un agenda punt di di nan, mi no sa, pero practicamente manera Marco bo mes a experiencia, Gerlin tabata gran parti di e topico awe. Mi no a wak e para si riba e oproeping di OV, pero minister tambe, minister tambe a tuma basta rato di su disertacion pa na luga. di contesta, insinua cu e no a haya niun pregunta di mi, pero papia di mi persona personalmente. Anto esey ta locual cu nos a bin ta boga p'e añas y ainda mi ta keda boga p'e como politico. Mi tin desde 2017 mi a subi un lista politico, binti binti un mi a haya e oportunidad pa drenta Parlamento di Aruba y Ainda nos ta struggle cu e nivel di politica na Aruba. Esaki no ta profesionalismo. Mi ta bolbe ripiti, si awe mi tawata critico, mi a haci preguntanan, ta pasobra mi tin e derecho y ta preguntanan debido, basa riba locual cu ta un ley ca pasa caba. Con bo ta ehecutando esaki y basa riba un ley cu bo ke pasa awe, cu tur dos ta link uiteindelijk na otro. Pero. Manera bo mes por a wak Marco, esaki ta nivel di politica, esaki ta nivel di reunionnan, pero nos nos ta sigui haci nos trabou manera cu pueblo a escoge nos pa haci e trabou. Danki. Danki Marco. Trek un potret awo? Esaki pues ta e imagen for di, no sta live pero nos ta graba e live pareu mesa. Marco Espinosa ta for di parlamento, un reunion awe, pa mi resumi un reunion, mi ke yama un reunion kens pasobra niun reunion no ta kens, pero un reunion simpel den e terminologia politica nos ta bisa un reunion di hamerstuk. Pasobra bo ta gewoon presente tur hende, ok tur hende di akuerdo, boom, nos a pas'é. E, pero dado momento e reunion ke bai fe man bira un pelea. Tema principal, Pascal cu Speed Andrade. Nan a bringa cu Pascal cu Speed, ami no ta miembro di parlamento rumannan, a boso mester voto pa boso cobra, pa boso biba, ami cu Speed no mester voto. Nos tin sintonia. Parlamentario di mep cu no ta presenta na trabou y ta bezig ta cobra den boca di hende. Ta cuestiona nos. Brother, bo ta freaking sinvergüenza. Ruman, Bahaya, bia pasá. Un cabey boto bo den parlamento. Dangi a na un lollipop pa keda 4 aña ta cobra. Na, Sin traha na drechi. Sin traha. Paso bo no ta presenta. Y awor bo ta rabia cu Dangi, paso Dangi no ke si bo specialista. Dangi a kita lollipop. Bisa, bo no ta chupa mas. Tuma. Dangi kita bo lollipop. Anto bo bo ke, bo tin, bo tin diploma di prins, anto bo ke trono di rey pa bo sinta. Caminda ta curso pa bai na Colombia. Ke men, bo por comprende no? Bo tin, bo tin diploma di prins, anto bo ke trono di rey pa bo sinta. Bo tin cu sinta den e stoel di prins. Juist. Bo Paso bo ta rey ainda. Bo tin cu bai studia, keda cla. Paso bo cu bin un cos chimbo di Colombia, anto bo ke traha. Cracker Jack. Bo ta bin un diploma di Cracker Jack, anto bo ke ko, hermano, e ta bai. Bai traha na Colombia enton no? Bai traha na Colombia. Bai traha na Yo, Merca. yo estudié aki, yo soy kakchirurg. Yo soy un kakchirurg. Sí, sí. Ah? Te dije, pero bosnan den Bo, bo famia, colega Xiomara den ta bisa famia, bo toontje lager. den famia, no di parti di bo tata, pero di parti di bo mama, bosnan den haragana di mep ku ke tur kos. Ya? Pasobra awor aki mi ke sa, i bo ta pone ku nos ta bai post bo. Nos ta bai, nos no ta bai, um, kon ta bisa, e, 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 ora bo ta sigui muhé, kon, kon bo ta, Stok. Nos ta bai stok bo. Nos ta bai wak si bo ta kumpli. Nos ta para na parlamento, wak si tur dia bo ta yega mainta. Nos ta pone dos hende, un na parlamento, un na boso Dentista, consultorio. consultorio. Anto wak unda bo ta yega. Anto unda bo ta cobra fin di luna. Bo ta comprende? Pasobra abo ta un esun Esei bo ta ku ta buscando. cobra pa parlamentario, pero bo ta cobra den boca di hende, cobra nan tambe pa dentista. Anto bo tin ku dicidi, abo ta dentista, abo ta parlamentario. Pero ami no por paga bo. Sin berguensa. Pa bo ta cobra den boca di otro hende, cobra nan riba mi payroll. Anto bo ke mi cuestiona nos pasobra nos ta informa pueblo, cosa ku boso ke tapa bagamunderia, awel banda bo casa bai traha cerca Dolfi. Manda bo casa bai traha cerca Dolfi. Anto despues ke bin e bo sinta, anto e ora bo ta bai cuestioná. Pero no bin cuestioná nos ki banda, ruman. Manda bo casá, bai traha cerca Dolphy Richardson. Si ta e bo ke defendé cu informacion a sali, etcetera, entonces esei, esei nan ta. Si, nan ta rabiá pasobra nos a saca un noticia y kòrda bo no, no rabia cu mi. Ami tin carta firmá pa Yuri Nicolaas, Veiligheidsdienst ta bisa. Ta confirmá informacion. E tratamento di caso di Conseho Superior di Seguridad Público y manera Patrick Pascal a relatá Korektamente den e transmishon di ayer merdia dos di sèptèmber e zaak di bezwaar komesio di un tratamentu tras di porta será. Ke men VDA a hasi dos kos kinan. VDA a sostené e trahadornan di VDA ku a hasi e onderzoek, e veiligheids e e e grupo ku a investigá Dolfi, el a lak el a Yuri para pa nan, uno i dos el a para pa enfoke ku loke nos a trese ta bèrdat. Solamente ta pidi nos please no bisa e berdad mucho duro, no keda ripitié, djis bis'é kla. Pero nos no ta riba payroll di VDA, mi ta traha pa Rocochon y mi no ta traha pa Dolphy Richardson. Ami ta traha pa e pueblo. E pueblo di Aruba ta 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 confia. Ora bo mira cuanto hende ta scucha nos y mira nos, no ta pasobra nan gusta nos, pasobra nos no ta bunita. Nos ta actually nos ta hopi mahos. Pero nan ta confia cu si tin algo berdad, Speed cu Patrick ta bis'é. Nos no ta tapa pa niun gobierno, ni pa esun cu ta bin siguiente aki tampoco. Esei ta e garantia ku nos a duna bo. Pasobra nos sa tambe ku mañana nos bòlta bira chupadó manera mòrto nos a muri. A nos a den wega nei. Nos ta ei pa e pueblo. Nos a disidí hopi aña kaba ku nos no ta mará na niun hende, nos ta ke pueblo. Nos ta hende ku ta masha bon ku Dolfi, ami tin problema kuné. Pero amigo, loke abo a hasi ki bo ke pa mi hasi, anta mi a laga bo kai. Ta bo meu hendenan ku tur tempu bo sa bo sta trep huntu, bo meu un trahadó ku awe bira minister. A bai laga investigá bo anto bo halá bo for bo trabou. Bon por rabia ku mi ruman, ami tabata den trep ku bo, mi no a sinta riba bo sofá. Pero awoki bo tin Vallego ta defendé bo, al Vallego laga bo kasá bai traha nan, bai traha ku NCTVI, bai traha suave man. Ayera e guy a pone riba Facebook e e e Loefstop, el a skibi kiko kiko por bira un problema, kiko por bira un problema Speed, ate aki mi tene aki nan. Ma pompe el a bai pone riba Facebook un pregunta manera masha inocente. Eso si na ta un bai primi un boton. Seria full full full. Si no? Si, seria full. Si te aki. Jairo Loefstop a puntra, un pregunta, kiko awendia ta kaba ku un relashon? Leo, abo mester sa. Kiko awendia ta kaba ku un relashon? Anto ama comment den contesta mi di si diripiente bo casá haya un promoshon den polis. Bo comprende? Diripiente bo casá bira hefe. La bin tur a strea di oro cu cu yen hoofdagent. Bou Dolfi. Mane anto e ta traha bou Dolfi. E ora ya bo sa caba cu bo tin un problema grandi. Bo ta comprende? Esey awendia bira un co y mi a comprende cu na nivel di mando policial. Ke men mucho homber Vallego, parlamentario wannabe, dentista di Cracker Jack. Laga mi splika bo, mando polisial mes ta evaluando pa sali afó bisa algo, pasobra pobrecito Ramon Arnhem ta hañ'é ku un problema ku no ta e a bin kuné. Pero e tin ku deal kuné awoki sí, pasobra e tin dos problema. E tin e mal nòmber ku kuerpo polisial ta hañando pasobra un investigashon di VDA no ta investigashon di enfoke Vallego, ta Veiligheidsdienst investiga Dolfi, no ta nos. Pa bo ta comprende. Segun mi dor ku ta na hulandes, bo no ta comprende. Bo ta papia spañol na kas. Speak Spanish. Bo ta papia, bo ta papia papiañol. Pero Vallego na hulandes, e Veiligheidsdienst, el Departamento de la Seguridad Nacional del País Aruba, bo ta comprende wo, Vallego? Seguridad Nacional di Aruba a investiga Dolfi, anto nan ta haña ke no ta integro. Paso el a drumi of a ta tin relashon amoroso ku Of a purba tambe. Of a purba. Anto esaki ta ku ku por lo menos diesinko hende muhé. Nan a lanta hantrèm na diesinko. Na diesinko nan a bisa no ta basta pasobra pasobra nan nan no ta ta henter kuerpo polisial bo ta investigá. Porque menta kuantu papel nos ta bai type riba Nos tin ku hopi ko pa type. Anto e ori nan a kore kuné. Pero awoki bo tin pa dos grupo awo pasobra awo bo tin Ramon Arnhem ku ta e korpschef awoki ku a bin di Hulanda. I si, si, laga wara. Anto, kiko ta pasa awo? Bo tin ku deal ku e hendenan rabiá den polis, pero den polis tambe Speed bo tin esun hende muhénan ku ta hende drechi ku no a haña promoshon, ku mester a bai skol pa polis, pa bai lès pa por pa por krese, pasobra nan no ta kai den e bòbbeles di Dolfi. I nan ta un tiki rabiá ku esunnan ku si a haña free ride. I ka pasa riba nan. I ka pasa riba nan bai. Anto kiko ta bai pasa ku tur e hende muhénan aki? Ku a probechá, manera ku ayera Speed a splik'é hopi figurlijk, nan a traha duru, duru, duru ku e sodó di nan frenta. I nan a bira inspektor, nan a bira hoofdagent, nan a bira brigadier eerste klas, nan a bai traha den departamento di OT, nan a yen trabou. Ku por ta nan no lo no haña si nan no a nan no traha ku nan frenta, bo ne? Frenta. Sodó di nan frenta. Nan no usa nan frenta, por ta nan no a yega nan. Anto awor ki di pasa ku nan? Pero awor ta bin e parti kompliká den e kaso. I ta sete ayer anochi nos ta purba splika hende. Si si un persona mester hasi bo algo daño, kometé un krimen kontra bo, kontra un hende muhé den e kaso aki, abo por bai polis òf ministerio públiko, bo ta bai kana e proseso penal hudisial kaminda bo ta bisa bo sa kiko ami ta entregá un keho kontra fulan. Fulan a hasi tal i tal i tal kontra mi. Mi ta entregá un keho. Nan ta skuchá bo, nan ta traha un proses verbal i bo ta firm'é. Anto esei e polis ta hiba na un fiskal i e fiskal ta tuma un desishon si ta investigá bo òf nò, a investigá e persona òf nò i nan mester hiba bo dilanti un hues. Esei ta e prosedura penal, strafvordering. Pero ora bo ta papia di Veiligheidsdienst, bo ta papia di e Departamento di Seguridat Nashonal ku ta e departamento di investigashon sekreto. Anto e ori bo no ta papia di un klacht, bo ta papia di un melding. Un melding ta otro ku un keho. Anto loke ku tin pasa e ori ta ku e hende muhé aki, òf polis òf hende ku di ministerio públiko, ma komo di varios departamento den e kadena hudisial tin víktima. E hende muhé aki a bai na veiligheidsdienst bisa ami ke duna un melding. Tal tal kos a pasa ku mi tal dia, tal ora, tal kaminda, den tal posishon, riba tal stul, riba tal, den tal outo, riba tal sero, etsetera. Pero e melding ta sekreto. I Veiligheidsdienst ta garantisá hende muhé ku bo ta keda anónimo. Esei ke men ku e lista di e nòmber di tur e kandidatonan ku a haña promoshon den hustisia pa motibu ku nan a traha ku e sodó di nan frenta ta keda anónimo i sekreto. Dus Veiligheidsdienst no ta bai duna e lista largu ei, e Excel sheet ei, na DRH pa nan bai kuminsá koi tur e, bai tras di tur e polis ni anto duna nan terugzetting, rang baha nan pasobra nan a haña promoshon indebido, nan no nan no ta ta meresé. I Ministerio Públiko no por haña lista tampoko pa kuminsá un kaso penal. Ke men ni disiplinario ni penal. Aunke ku den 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 wandelgang di di guardia i polis tur hende sa ta ken mas o ménos. Pasobra bo por a mira ken a a hasi karieranan den sinko spit. Pero e kaso aki ta bai kontinuá. Nos lo sigui di serka. E ta un bèrgwensa pa nos hustisia si. Mi ta hopi yamber pa Ramon Arnhem ku su tim pasobra nan mester deal ku un problema ku defakto no ta di nan. Nan a hered'é si. Pero ken tabata traha bou di Dolfi? Ken tabata su chief of staff? Ken tabata e front desk di e hotel di Dolfi den Guardia Polis? Ken tabata skibi, ok, esaki e check in, esaki e check out. Ey, warda, warda, abo a yega, warda, tin un hende den, warda e sali, e ora abo ta drenta y abo di tres, warda e di dos sali, laga e homber bebe un glas di awa y bin bay, despues abo ta drenta. Ken tabata su chief of staff? Ken tabata tene pia bati man p'e? Ke men ta pensá e veiligheidsdienst awor ki ta hopi spantá ku enfoke ku Patrick Speed. Pasobra nos nos tin hopi informashon i nos ta bai mira kiko e minister ta bai hasi awor. Pasobra awor e minister haña advis di VDA, e ta bai sigui e konseho òf nò? I kiko Dolfi Richardson ta bai hasi? E ta bai tuma e konseho i pèrdè su trabou keda keto òf e ta bai korte? Pero si e bai korte e kaso ta públiko. E ori e Excel sheet di diesinco nombernan ta bai sali, di minimo diesinco nomber ta bai bira publico. E riba ta wak tur nan potret riba binticuatro ora. Pero no nos culpa, e ta bai bira publico. Den e sesion cu ta tin poco di di apelacion e ta secreto. Awor bosnan ke pa Patrick cu Speed keda keto, no papia di e co, pasobra si nos no papia di dje, anteor e co no a pasa. No ruman, anos no ta PR di gobierno. Nos deal ta ku e pueblo. Ku bo ku ta mirando nos tur merdia, ku bo ta skucha nos i ku bo ta konfia den nos ku nos ta bisa bo ku manera ke ta. A bira un or mas binti ocho mi ta hañando holó di ham i kalakuna ki den ta hole Pasko. Ke mi ta mira un Santa Claus ta wak mi aki basta rato mi amigo Leo German mari para kaminda ku tin kuminda ei e ta einan bo ta mane bolo preto na bruid. Oh, Leo, kontami, kiko ta spera nos na Embassy Suites? Trese karu pa nos tambe. Danki Patrick, danki Sweet. Asina mes, mi ta den un holó di armonia di Pasco. Laga mi explica bo, pero nos ta biba directo aki for Nos ta biba directo aki for di Embassy pasobra awe ta un dia sumamente special. Awe ta un introduccion pa locual cu ta trata e menu di Pasco. Y laga mi bisa bo Patrick, bo tin mi basta rato para aki dada, e holó tin mi manera cu un hamber. E bon di esaki ta, Patrick, laga mi splica bo cu e ta un tremendo prestacion den manera con tur cos ta poni como invitado bo ta drenta, dus mi por imagina mi mes caba con e ta bay ta ora cu e publico mes, dus e personanan, e companianan cu lo bay reserva akinan na Embassy, nan ta bay haya un tremendo servicio. Pero laga mi papia cu Elaine Fern cu ta directora sigur di sales, Na unda cu ta bay combersa cu nos pasobra awe ta un dia sumamente special. Elaine, awe ta un dia un menu di Christmas Showcase awor a presenta nos. Conta nos un tiki di esaki. Sí, wel, locual nos a haci ta haci un combinacion di tur e menu cu nos a traha pa holidays, pa tur e companianan bin cerca nos y por enjoy un pida di cada un di e menunan cu nos tin pa ofrece. Nos tin ham, nos tin ayaca, Nos tin Carving Station, nos tin awor aki e sensacion ta un seafood station cu ta genial y cu ta super in awor aki, dus ta un variedad increibel y e dessert station ta di chupa bo dede. Asina ves Elaine. Elaine conta nos un poco. Con con hopi capacidad e ballroom ta carga pa asina ey pa ora cu tin cualkier compania of famia cu tin gana di reserva pa Pasco? Sí, awor aki nos tin un ballroom grandi, e e ta carga 240 hende maximo si ta pa un comemento sinta. Si pa si ta pa un cocktail reception nos por e ora carga 250, 260 hende maximo, pero tambe si tin grupo mas chikito e ballroom por wordo dibidi den tres na unda cada seccion ta carga mas o menos un 70, 80 hende. Den e caso aki mi ta scucha musica alentador pa nos ta bisa pa tene tur e invitadonan den un manera musica masha bunita mes. Ken ta esun ku ta dunando nos e bunita musika aki? Sí, pa ambiente nos tin Elevate Productions, a nan a bin ku un sampler di tur e partinan ku nan por actually provide pa e kompanianan. Nan a bin ku saxofon, ku violin, ku full un banda. Nan a bin ku asina hopi hende i kantantenan i artistanan ku Aruba tin, ta fabuloso di bèrdat. Elaine Bravo, e pregunta mes ta bin, kon nos por hasi tuma kontakto ku Embassy pa asina ei pa por kuminsá reservá pasobra e ta un bunita prestashon di lokual ku bo sta hasi awe? Wèl, kuminsá yama awo, e number di telefon ta 597 50 11. Laga mi ripití, 597 50 11. Elaine, masha masha danki sigur. Patrick ku Speed, esei tabata sigur Elaine Fern ku ta direktor di sales i laga mi splika bo Patrick pa motibo ku mi a keda wara un poko Patrick mi ta bai bisa bo mi ta bai dal dos ham na bo nomber i dos pida kalakuna i un pida ayaka pa ala pero esaki ta e ambiente di Pasko na unda ku Embassy ta e uniko ku a trese esaki dilanti. Bo a skucha e number di telefon tuma kontakto ku nan. Mi nomber ta Leo Geerman y bo mesa nos ta hunto cu Benny Lee Patrick. Ya bo sa, completo completo. Esei ta nos colega. Shownan, tene ki, cushina di Tucu ta warda bo, no? Cushina di Tucu ta warda riba bo, pasobra nan tin cuminda, nan tin special. Con bo laga, cushina di Tucu tin su special ta warda riba bo. Anto mi kier a bisa bo cu awe nan tin pa bo chicken cut small cu fried rice, nan tin carni stoba, sopi galiña cu pan bati, Pasa un rato den purá pariba di Cheng Supermarket na Bubali, bai mesora mesora pasobra djis kinan ta sera, 568 8566, 568 8566, pidi bo special, pidi bo chicken cut small ku fried rice, carni stobá i sopi di galiña ku pan batí. Nan ta warda ariba bo. Aruba tambe, mi kier recorda bo ariba e loke ta bira The Real Deal, Palo Marga 28 di september. Cos grandi, Candela Edition, cu hopi cash prizes. Anto cuminsa prepara pasobra ta bay di competencia di auto, bromber, ta bay tin competencia tambe di scooter, Junior Dragster, cantidad di cos mas na Palo Marga. Prepara, reserva e fecha, djasabra 28 di september. Cu un animacion completo aya na Palo Marga cu The Real Deal cu ta bay rebenta y pone candela riba pista di Palo Marga cu jet car cu lo pone tur hende lanta para na e na e tribunanan. Tambe Pachi Damon ta corda bo cu e ta na caminda pa Aruba. Prepara Pachi Damon caminda pa Aruba pa asina Bin duna Aruba un one man show completo completo. One man show completo completo cu puro harimento. Haci lihé, reserva bo ticket. Ban hari cu Pachi den Cas di Cultura, Setco Boulevard, Setco Esoville. Bo ticket bo ta haye, reserva mesora pa bo tin bo stoel den Cas di Cultura. Bo sa ku tin 31 sabor di papureshi yená di humor ku Pachi da Mund? Awel djabièrnè 27 i djasabra 28 di sèptèmber den Kas di Kultura. Bin bo tambe selebrá e di 31 aniversario di Pachi da Mund komo one man show, komediante i su grupo di komedia. Ademas, 48 aña komo aktor brindando nos harimentu te loro bou. Yen di sabor di papureshi tin dos funshon, 27 i 28 di sèptèmber. Wak pa bo no keda afó pasobra ta ser pronosticá un sold out un biaha mas. Busca bo entrada as soon as possible na Setco Boulevard y Setco Esseville pa unicamente 35 florin pa bo no keda fo'i viaje atrobe. No laga e papureshi dirti den bo man. Wak bo ta paden den Cas di Cultura 27 y 28 di september cu tur color y sabor. Papureshi, papureshi! A ver, mientras tanto, un hora mas 35 minuut. Esei ta hora exacto aki nan den studio. Mientras tanto Aruba cu hopi cos ta pasando aki na Aruba cu yen di problema social esaki etsaya etcetera nos tin un otro problema grandi pasando cu ta na caminda pa Aruba. Esaki, manera ta konosí, Aruba tin un par, un grupo, awor aki segun mi ta komo diesinko òf dieseis persona di kual mayoria double trouble na Colombia. Nan ta na Colombia na e momentonan aki pa motibo ku na Aruba, manera bo sa kaba, nan a yei hende den respaldo mester a wordo manda kas, mayornan ta man na kabes pasobra nan yu esaki yen di problema sosial ku problema ku adiktonan, ku problemanan di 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 hendenan ku double trouble riba kaya un kantidat. Aparentemente tin un hende ka bai rehab na San Antonio de Tequendama, segun nos amigo Jean Paul van der Kuyp. Un di nan ku nan a manda i ku hasi un desaster den e luga. Un hende muhé hasi un desaster. Anto el a bin bek den un seis siman. Den seis siman el a bin bek. Anto el a bai duna un deklarashon. Amo a bai nan komo sinku seis biaha. I kere mi, ku hopi respèt, profeshonalnan trahando einan, psikiater, dòkter, tur hende einan trahando. Anto anochi asta nachtdienst nan ta subi por ta ocho or di anochi of seis or di atardi, nan ta baha bek seis or ora e otronan yega. Ta keda hende konstantemente Drumi kaminda ku e hendenan ta, kada un ku nan kamber separá, privá. Kada persona na e lugá tin su kamber privá. Anto, p'esei awor aki tin un hende ku a bai hasi un desaster den e lugá, un hende muhé ku a bai pa drecha, el a bin bèk den seis siman, un tabata por kuné. Anto el a bai duna un deklarashon Foi sla ruman. Anto e mas tristu ta ku Ròkòchòn a kai den e koki. Kai pa e deklarashon aki ku tin bendimento di droga den e lugá, ku tin hende ta bende droga. Unu, e hendenan ei den no tin plaka den nan sako. Nan no tin plaka pa kumpra droga. Tur plaka, ami mes ora mi a bai Tin di nan ku ami a duna sinkuenta mil peso p'e un, pasobra mi konosé nan, nan ta riba kai ki nan, sinkuenta mil peso p'e otro, e plaka aki ta bai den man di Jean Paul. Anto e ora nan por kumpra nan kolgate, nan por kumpra kiko, nan por kumpra esei, nan nan kos di nesesidat pa nan mes, ku nan personal, pero no den nan man. Ke men, e mucha muhé ke bai deklará ku tin sex orgy tin orgia den den e lugá ku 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 e adikto a drumi ku ko ku hende muhé ei den puru storia ku si bo no sa i bo no ta bai nan bo ta wak ku no ta no ta bèrdat pasobra e área kaminda e hende muhénan ta nan tin nan mesun kamber e ta será manera un style di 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 será ku waya ful un kurá ku kámara etcetera. Ke men, bo no por drenta den sekshon di hende muhé. Hende hòmber ku hende muhé por ta ora tin un aktividat, nan por ta huntu, pero ku tur e begeleidernan einan. Pero no ku bo ta mira ku ta nada por pasa, pasobra anto minister gewoon disidí ku di un dia pa otro e ta avisá ku e ta para tur kos i e ta bin ku tur hende bèk. Tur hende, ke men e hendenan, un 80% di hendenan ku tin eiden no por bin Aruba bek. No por bin, pasobra nan ta problemátiko riba kaya. Tin hendenan ku a mata hende dos bia, dos asesinato, e tin problema serio. E ta eiden, e ta trankil, bou tratamentu. I asina tin mas di e hendenan ei ku amba topa ku mi ku menshoná, mi sa ken nan ta, mi no mester menshoná ken nan ta. Minister sa kinan ta. Anto awor ki nan traha un team na Aruba. So segun nan, nan a bai bisa ku awor ki nan tin, nan tin full, nan tin plaka, nan a prepara luga, nan a prepara Cerro Colorado, Centro Colorado, nan a prepara respaldo. Hermano, si ta ku nan tin hopi fondo, ku nan ta bai trese tur hende bek, akomoda nan. Señora, señora, abo ku ta bezig na DVG, no? Señora dokter, abo ku ta bezig ku tur e storianan bunita aki, Mi kier a bisa bo, si ta asina bon prepará boso ta pa atendé ku esunnan di double trouble, ku bosonan por solushoná problema kuné kinan, i boso a manda tur pa aya, i danki Dios nan ta bou tratamentu i nan ta bon, spliká mi un kos, dikon bo ta subi kaya, anto bai piki tur esunnan ku ta riba kaya kinan na Aruba, anto hinka nan? Si ta asina bon profeshonal boso ta, abo ta un dòkter. Bo ta traha na DVG. I huntu ku boso team, ku OM, ku ken mas, ku ken, ku ken, ku ken, ku minister, ku tur su team. Si ta asina bon prepará boso ta. Manera boso a bisa ku awoki mañan òf ta awe boso a bai buska tur. Boso a bisa mayornan si nan ta oké pa nan yunan bin bèk. Pasobra nan di akuerdo. Ki boso ke hasi? Boso ke para tur kos, para e pago, para tur kos, fòrsa e hendenan sali, trese nan Aruba. Kere mi, ami ta bai vòlg bosonan no. Señora, abo ta un di nan. Mi tin un apresio pa bo, pero mi apresio pa bo a kuminsá kai. Pasobra abo ta speel mee, bo ta lembe den momentonan aki. Tras di gobièrnu, tras di minister, señora na DVG, señora dòkter, abo, anto huntu ku boso gang, bo ta hasiendo un kos ku ta bai kousa un problema pa nos pais. Bo ta pintando, pasobra bo ta lembe tras di gobièrnu, tras di ròkò, lembe, lembe. Ku bo sin tur kos prepará, ku tin plaka, ku Centro Colorado. Tende, ora ku tin hende ta bai djaki pa un tratamentu, ora ku nan bin bèk, a boso nan mester take care i gara nan i guia nan ku boso gran team ku boso tin di, mi sa ku yama e nòmber? Nan a duna nòmber, nan a duna shen nòmber kaba den e gobièrnu aki. Anto, Na kaminda nan ta kai bek, pero un ta kulpa dje nan. Nan haya tratamentu nechi, etsetera, nan ta wanta un bon tempo, pero si bosonan no ta aserka e famia, bisa nan ku tin un kambio awor aki den boso familiar, etsetera, i i i zòrg pa nan tin un hin un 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 personal profeshonal pa kèch nan, sigui nan, guia nan, pa nan no bai den e kaminda robes, pa nan haya un trabou, etsetera, boso no ta bai yuda nan nada. Boso ta yuda. Awor ke boso segun bosonan, boso a prepara respaldo, sento kolorá pa vi di bosonan, a bosonan ku ta leme gobièrnu, señora. Respaldo manda ye hende kas. Mayornan no sa ki pa hasi ku nan yunan ku ta problemátiko i ku ta den pasa ta tanda respaldo bibando i den asta. Anto bosnan ta awor ki ta bin pa leme gobièrnu pa logra logra pa gobièrnu logra loke ta ke. Anto bosnan ta bira bai buska tur e hendenan i nan double trouble, hendenan ku no por ta riba kaya. Awor segun bosonan na Centro Colorado bo sinti tur kos kla. Awor piki esunnan ku tin efo no. Piki esunnan efo ku tambe ta un problema ku mi ta bai saka por tras di tur, anto mi ta manda nan pa bosnan. Mi ta pasa nan kinan, mi sa wak, yuda esaki, yuda esei. Si ta kan di lembe boso tin ta e minister, yuda esuna ku tin problema riba kaya. Pasobra esuna ebou, un ta problema riba kaya mas. Nan ta nan bo tratamento, nan ta trankil, nan ta ku psikiater, psikoloog, dokter, tur kos, i nan ta rustig na kaminda ku nan ta. Leu! Fe di un ambiente malo ku nan tabata den na Aruba. Alehá. Den kampo, trankil, ku nan kamber, ku nan lugá, pasando den nan programa, etcetera. Pero awo a bai koa. Anto ki ta pasa? Naturalmente, a bin ku yen historia ku asta ku e direktor ta ta pidi nan pa pa hasi tene relashonnan seksual kuné, yen di koi disparate ku un hende ka bai a komportá su mes malu, a bin Aruba, Papia yen disparate ku asta tin hende ta ta traha den ta bende droga na nan. Storia ku ami sa ku no ta bèrdat pasobra mi ta tin den tambe ma bai sinku biaha den. Anto mi sa ku ta di unda nan ta chupa e storia aki. Anto aki na Aruba bo ta hende ta kai den wega tambe. Anto despues awor nan tin plaka pa tur kos. Nan tin respaldo prepará nan tin kiko. I na Aruba di mes hende mester yudansa nan tin. Pero abogado. Doris Kenwood, Kenwood, Doris Kenwood ta e abogado di representa Jean Paul van der Kuyp aki na Aruba y nan a cuminsa cana tambe camindanan legal pa atende cu e situacion. Nos a conversa cu ne un rato, anto e ta splica ki ta pasando pasobra aparentemente awe of mañan nan ta busca tur e hendenan trece na Aruba bek, tur, pero mayornan ta rebeldia, mayornan a cuminsa pone pia abou wanta un rato mi yu no ta bin asina aki. Aparentemente nan ta bisa tambe ku si nan ke keda nan por keda pero mayornan mester paga. Pasobra awor aki gobierno ta pagando un suma pa e tratamiento dje hendenan aki y mayoria ta double trouble. E hendenan ku mi konosé riba kaya ku tabata un problema di bèrdat. Pero señora Doris Kenwood papia ku nos un rato kiko ta pasando. E ta un preokupashon hopi hopi grandi kaminda e gobierno ku di ku di surplus etcetera basá riba un storia. Traha di un hende ku a komportá su mes malu, awor ta bai saka tur hende for dje den i entre nan esnan ku double trouble. Bon tardi Smith, bon tardi oyentenan. Wel, segun mi bo a vota samen basta bon. Loke ku a pasa ta ku siman pasá señor Van der Kuyp a wòrdu yamá pa tin un meeting ku minister. El a kere ku esaki tin deber ku uitbreiden, paso te un luna promé ainda nan ta bis'el ku lo mester bai buska mas hende pa pone den servisio, paso nan ta bai manda mas kliente p'e, mas di dòbel tròbelnan. I pa su sorpresa ora el a yega nan a bis'el, no, nos a djis bisa bo ku nos ta bai manda yama tur hende bèk, pasobra nos a disidí ku nos no ta traha mas ku bo. E motibo nunca a wordo poni preto riba blanco. Te ainda mi mester bisa cu e corporacion no a haya un ontbinding di overeenkomst, dus e contrato cu nan tin cu gobierno cu ta bay te fin di binti 26. Loke cu a haci yori nanan ta famianan a cuminsa tuma contacto cu e corporacion pero tambe cu mi persona paso nan a gewoon wordo bisa cu e pashentnan mester bin. Manera kos ku nan no tini opshon. Anto yorinan nos a kuminsá wak kiko ta kamindanan legal ku lo por kana. Namens korporashon a wòrdu entregá un kort geding, un petishon pa kort geding ku ta un kaso sumario. Nos esei mester wòrdu atendí ainda, dus mi kier pa ta hopi duidelik ku no tin desishon den kaso sumario. Loke ku nos a hasi ta tambe ku huntu ku e kort geding nos a pidi loke nos ta yama un ordemaatregel, kaminda nos ta pidi un prohibishon pa gobièrnu trese e klientenan bèk. Esei a wòrdu tratá ayera i mi mester bisa ku e ordemaatregel a wòrdu nengá i e motibu ku el a wòrdu nengá ta pasobra hues ta haya ku e tipo di daño ku e korporashon lo tini si trese pashèntnan ta un daño finansiero, anto esei e yorinan bo por bai korte i pidi schadevergoeding ku lo ta igual na e suma ku lo bo haya si bo a dien uit e kontrakt. Anto dor di esei no a hasié. Loke mi mester bisa si ta ku ayera den korte nos a wòrdu konfrontá durante ordemaatregel ku un konsepto di ministeriële beschikking ku ta ku ta bai pa kada pashènt òf e kurator pasobra tin un par ku ta bai kuratele. Anto e MB enanan ta bisa ku gobièrnu a disidí ku bo ta uitbehandeld i ku bo mester bin bèk òf ku nan no ta di akuerdo par bo keda na e mesun fundashon kaminda nan a manda bo. Mi ta komprondé ku nan ta ku awor aki nan a tin e impreshon ku dor ku tin un MB i dor ku e ordemaatregel a wòrdu nengá, outomátikamente mester bin i mester hasi loke gobièrnu kier, lokual no ta e geval, pasobra kada pashènt ta einanan riba riba un vrijwillige basis, nan no ta nan no supuestamente no a wòrdu obligá pa bai, esei ke men tambe ku gobièrnu no por obligá nan pa bin bèk. Loke si tin poní ta ku ya, si bo no bin bèk e ta bira gastunan propio, pero mester kòrda ku e MB kinanan bo por apel'é. Tin kaminda pa kana ku ta e apelashon atministrativo i bo por pidi un voorziening bij voorraad na korte komo pashènt pidiendo pa obligá gobièrnu tòg pa sigui paga. Mi ta rekomendá e pashèntnan ku no kier bin òf famianan pa papia ku nan sernan kerí, no laga nan gañá bo ku dor ku e òrdemaatregel a wòrdu nengá ku bo mester bin òf ku hues a bisa ku bo mester bin. Esei no ta bèrdat. Loke bo mester hasi ta tuma e MB. Anto disidí pa bo mes si bo kier keda ku bo behandeling na Colombia òf ku bo ta bisa, Bo sa kiko, mi ta bin wak si di bèrdat kos ta kla manera nan ta bisa na Aruba. Paso di un par ku a wòrdu bisa nan ta bai Kòrsou, ya nos a tende kaba ku esei no ta bai dor dor di e psicose ku nan ta den. Nos a komprondé di un par di famia ku a bai Centro Colorado wak ku a tende i a wak i nan ta bisa mi Centro Colorado no ta kla. Anto mester kòrda ku una bes ku e personanan tei, a ménos ku nan ta bai kuratele, nos mester kòrda ku lo por nenga tratamentu, bo no sa si nan ta bai haya e mesun tratamentu speshalisá manera nan ta haya na Colombia. Nos sa di hendenan ku a bini. Hopi kòrtiku despues ku nan tabata interná na Colombia ku a bolbe i ku a bai na sierto dje sentronan i ku meneer Van der Kuyt mes riba su bishita awor ki nan nan a haya riba kaya i a hiba bèk Colombia pa tratamentu. Dus biniendo lo mester tin hopi konfiansa ku for a change. Gobierno tin tur nan ducks in a row y no lubida un ta por nada a manda nan Colombia, esey ta paso akinan nan no tabata wordo trata of no tabata por a wordo trata onder andere den respaldo. Tin un par cu tabata den respaldo cu ta awor akinan na Colombia y eigenlijk bo ta bay pone nan bek den mesun situacion cu nan tabata ta prome cu nan a bay. Ya. Awor aki, em, kiko mas por sosodé? Pasobra despues aparentemente nan manda un karta, sí, segun mi por rekomendé, un karta ayera ku ta papia poko kosnan foi sla. Esei ta e MB ku mi ta papiando di djel, esei ta e MB ku kada kliente ta haya, pero mester kòrda tur desishon di gobièrnu ta apelabel. Bo por entregá un apelashon atministrativo i una bes ku bo a entregá bo apelashon atministrativo, bo por bai korte i pidi korte pa schors werken di e desishon enanan te ora ku lar disidí. Esei ta un derecho di kada siudadano riba e pais akinanan. Wel, e ta importá. I nan a bisa ki dia nan ta bai buska nan. Pasobra awor ki si ta asina bon e kos ta ku nan tin tur kos prepará na Aruba, ku Centro Colorado ta up to date, ku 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 respaldo tambe ta kla. Pasobra ta danki na nan mes hopi hende awe ta den respaldo mas. Hopi ta na kas, hopi ta riba kaya, bèk, etsetera. Awor e e bosonan den e kaso aki a skucha ku nan ta bai buska nan awe òf mañan? Mi Mi a komprondé ku nan ta di biaha awe òf mañan, anto e idea ta ku nan ta trese nan djabièrna. Mi a komprondé tambe di famianan ku a puntra ku nan a bisa ku terminantemente nan no ta laga famia topa ku nan na aeropuerto, anto ku nan ta disidí ki ora famia ta bai wak nan ser kerí. Anto yorinan mi ta kuminsá puntra si e motibo pa tanto geheim lo ta pa purba di haya mas declaracionnan of pone hendenan declara conan cu no ta. No lubida nos ta papiando di pashentnan vulnerabel, pashentnan psikiatrico of double troubles, cada ken cu nan mesun bagage cu nan ta nan kier bay kies unda nan ta bay bao di cua instituto ta ken ta trata nan. Anto esey na mi opinion tampoco no ta hou rekening cu loke e persona mes kier. A mi ta prome bia mi ta tene un situacion asina aki presenta y cu mi sa mi mes tabata tey varios biaha manera mi a bisa caba y nunca mi a tene ningun pasobra mi ta papia cu e pacientenan tambe y ningun dia mi a tene un keho cu cos ta malo pa nan. Semper nan ta bisa cu nan ta contento, nan tin nan programa y y y mi ta mira cu tin personal y nan profesional y den trahando y nan ta keda binticuatro shete y den ta vigila y wak pa tur cos cu y hende homber cu hende muher no ta topa tampoco. Ta men mi no sa di un un hende aparentemente un hende cu a bin cu su problema y den un adicto cu a wanta net seis siman a bin bek pasobra esey tambe tin Hendenan ku ta bai pero nan ta asina problemátiko ku nan ta rebeldiá i bo no por wanta nan aden. Pasobra bo ta bai daña ful e e programa, ful e e e kosnan ku ta susediendo aden. I el a bai bèk. Men awor aki ban wak kiko tin pasa. Mi no sa, aparentemente tin dòkternan di DVG ku ta gaba ku nan tin tur kos bou kontrol kinan, pero nan riba kaya mes ta kuantu adikto double trouble tin ainda. Dikon nan ta kunsi nan? Kita esei nan af'e kaya mientras ku eseinan ta hende tratamentu. Mi ta comprende e cos aki. Wel, wel Piet, ami no conoce e situ, ami no conoce e situacion na Colombia, nunca m'a bay, pero mi conoce e situacion si cu nos ta haya nos mes como abogadonan cu ta haci strafrecht. Anto nos ta haya nos mes confronta tur dia cu situacionnan cu tin famianan man na cabes cu hendenan. ku mester tratamentu ku no ta wòrdu tratá. Dus pa mi tambe e tabata un sorpresa pa tende ku all of a sudden tin tur kos in place ora ku bo tin hendenan detení ku mester ayudo ku no ta hayele. Ku ora bo pidi schorsing pa nan pasobra ta pasientenan sikiatriko, nan ta bisa bo, bo sa kiko, nos tin e persona kinan pa beveilig gemeenschap pasobra nos no tin manera pa trat'ele anto nan ta tene nan na kia. Prácticamente plat gespoten, manera nos ta yama, dus over medicated, di manera cu nan no ta un peliger pa nan mes ni pa e trahadónan eidena. Dus mi tambe ta, mi ta hoop, mi ta spera cu loke ta wòrdu papia ta berdad, cu nos tini un areglo, cu nos tin hendenan capas pa trata e tipo di situacion aki nana, anto yori mi ta bisa tur hende cu tin un persona na cas, un yu, mama, tata, cu problema mental. ku ta bai kuratela, mi lo bisa kuminsá tuma kontakto ku gobièrnu, paso obviamente awor tin lugá pa gedwongen plaatsing. Awor tin lugá. Si, si nan ta bisa ku awor kos ta bon, nan tin tur kos prepará, ku respaldo ta kla, ku ku Centro Colorado ta kla, etcetera, anto e for tin yen hende ku problema, anto bo ta disidí di bai te Colombia bai buska tur esunnan ku tin abou ku ta Práktikamente 80% sigur ta double trouble, ku ta tur esunnan ku karanan konosí riba kai ku no tei mas awe, ku ta bou tratament di bou i ku pa mi probablemente nan no por bin Aruba mas tampoko por lo pronto, pasobra e situashon ku nan tabata den Aruba ta hopi erg i peligroso pa e komunidat mes. Anto a basá riba un sierto papikonan i mi ta bolbe bisa konan foi sla pasobra un hende ku bo sa ku un adikto di biaha ta buska su eksküsnan i traha kualke storia. Pa e no ta kaminda ke ta. E ta un, esei ta e realidat di bida. Esei ta e, esei ta un feit. Anto awor ke bo ta haya e minister tuma desishon asina aki, awor direpente a prepara un tim di poko hendenan ku direpente a kore bai Colombia bai buska tur hende bin abou ku nan. Ami no sa, mayornan boso paga tino ku loke ta pasando pasobra tin hendenan yega na gobièrnu ku tambe tin hende den nan. I nan mester wak bon kiko ta e desishon ku minister a tuma pa boso no haya boso mes den problema ku boso yunan ku awor aki ku ta bou bo tratamentu nechi boso mes ta bishita nan leu leu no haya nan mes ta bin ruba bek i ku un problema grandi atrobe. Men esaki ta un desastre desishon ku minister Rocco Chong a tuma i ku ban wak kiko ta pasa pasobra awe nan ta biahando I ban wak kiko ta pasa ora ku nan yega Colombia i si nan ta laga nan drenta mes den e lugá na San Antonio de Tequendama kaminda ku tin un lugá apropiá grandi un finka ku diferente propiedat diferente diferente kas ku kambernan privá riba un distansia for di otro ku un kurá kamera kaminda e hende muhé ta un banda e hende hòmber ta otro banda i vigilansia bintikuater shete profeshonalnan bintikuater shete anto bo ta tuma un desishon asina abrupto asina drástiko di un anochi pa mainta i mi no mi no ta kabe di komprondé e e e desishon aki na kiko e ta kontribuí na Aruba na e problema serio ku nos ta pasando aden kaminda awe mainta ainda mi ta pasa den porta di restaurant i mi tin imágen pa mustra Kon bo ta mira adiktonan drumí den port di restaurant? Mainta nan mester yama polis pa e hendenan hala pa nan por habri nan negoshi. Anto eseinan si bo ta asina bon boso ta señora na DVG i otro departamentonan ku bo stan ku ke handle i lembe tra'i minister, anto e ora e kumsa einan. Kumsa einan. Subi kaya bai piki e hendenan aki pa kita nan for di e problema ku nan ta den i e problema ku nan ta kousando na e comunidad di Aruba. Doris, hopi danki. Mi ta keda pendiente pa cualkier informacion relaciona cu e asunto aki. Y ban wak kico di pasa si mañan nan lo yega na San Antonio de Tequendama y si nan lo laga nan drenta tambe. Pasobra ta mas o menos dos ora y pico di Bogota. Mi no sa si nan tin e derecho pa drenta e propiedad aki pa busca e hendenan aki. Mi no sa. Ok. Tur cos bon, Ok, Pete, lo nos tene contacto. Danki, Doris. Ta abogado Doris Kentwood papiando ku nos ariba loke ta e desishon ku e mandatario a tuma di howon di anochi pa mainta e ta manda buska tur hende. Awor ki nan a pone un par di kos riba papelnan ku mi no kabi komprende ta ki intenshon nan tin. Patrick? Mira kiko di pasa den e siguiente oranan mi si menshoná pasobra mañan ta awe mañan nan ke bai buska nan i si nan no por manehá nan bonkinan nos ta bai haña nos konfrontá ku tur òf un kantidat di adikto ku nos tabatin den pasado ku pa algun tempu aña lunas ta na Colombia pa haña un tratamentu spesialisá pasobra obviamente na Aruba no tin si no nan a keda Aruba dor ku no tin nos a manda nan Colombia awor a manda buska tur bèk i ta. Dado momento bo ta muda e problema di Bogotá pa centro di Oranjestad. Atrobe. Atrobe. Pero ban mira nan e obviamente coordinadornan aki ta dokter ku nan bai skol di tres piso. Ban wak si aki nan skol ta bai prome of e konosementu di kaya tambe ta importante. Pasobra e for di hende dikter riba kaya drumi ta kuminda. Sigur sigur. Mi a mustra bo gewoon awe mes ainda kon mi ta bo ta haya e adiktonan drumi. Mi tin mand'é mesora pa pa Aruba mira kon Kon e mainta e e situacion a lanta. Pasobra mi tin e video kinan di e koko mi a haci wei caba, pero laga mi manda esaki pa bo pasobra mi mes mira e situacion cu ta tin awe mainta. Nan wak kinan, tene kinan, ok nan wak e video rato. Esaki ta awe mainta. Nan mi pone pa bo aki. Mi manda pa bo wak ora yega kinan bo pone un rato. Ok, bo tine. Wak, esaki ta djis awe mainta trempan dilanti un restaurant. Esaki tabata mas o menos net ora bo bai buska e kachó pa wak si e doño di aki kachó ban di misa. Bayendo i nana drentando Weststraat dilanti di Opus restaurant. Esaki ta e persona ku ta security ta, un ta e negoshi ta kuida. Ta asina ki nan ta drumi den bo porta di negoshi i asina tin hopi. I si asina profeshonal boso ta ku awor ki boso tin tur kos prepará. Bos tin tur hende prepará, bos tin respaldo prepará, atun ki? Atun ki? Den por di negoshi, drumí. Ok? Ateki. Esaki ta un di nan ku bos mester kuminsá move bai buska. Esaki ta loke tin di adikto riba kai. I asina, bo ke otro lugá mas? Patras di Mango, Elleboogstraat, banda di ex Music Box. Einan tin, einan bo ta haña un dies pa diesinku sigur. Ku tambe, na korte, den por di korte, Einan weekend anochi nan ta na gang pariba di Panaderia Moderna, ex Panaderia Moderna, einan eskina ei ke lus i korte me. Ke kumsa einan? Hala e hende nan aki riba kaya. Bani barku turista tambe bo ta haya nan ta kana ta pidi turista plaka. Wel, si ta asina bon kosta ku bo sintu ku kla, kumsa na kas. Prome ku bo bai saka esun na djaya nan ku ta esunnan kual mayoria ta problematiko i double trouble. 80% of mas di nan i bou ta double trouble. Hendenan ku a kousa hopi problema na kas ku nan famia i tambe aki afó riba kaya riba nos isla. Pues laga nos wak kiko tin pasa si mañan nan ta yega pa bai buska e hendenan pasobra aparentemente awe tur ta bula bai den avion pa bai buska e personanan aki segun nan a laga sa riba ordo di Minister Rocco Chong ku ta e mihó minister di Hustisia i Asuntunan Sosial ku nos a konosé. I awe nos a mustra bo kaba problemanan sosial, muchanan no ta bai skol, hòmber riba kaya un por haya un uitkering, e ta e ta handicap, ambulans a bai kuné, etsetera. Ke men ta diferente kos nos tin pa bisa bo i bo mes por a mira. Nos nos ta bisa bo so, nos ta mustra bo tambe imágennan pa bo mes mira. Pero Pascal ta bai. Djabièrnè otro dia seis di sèptèmber i djabièrnè otro dia di Boneiru, ta dia ku nos ta selebrá nan bandera etsetera, nan dia nashonal i aki na Aruba e no ta bai pasa sin mas. Nos tin akinan huntu ku nos esnan di Club Boneriano i ku ta masha pendiente pa e selebrashon. Kiko tin? Tin simadan, tin kabrito, kontami kiko nos ta spera. Tin yuana, pasobra ayera mi amigu Jairo Everts Buchi Kunuku E ta na tabata Boneiru. kome Sopi yuana. Sopi yuana ruman. Anto ku bachi ku nan a prepara p'e. Bo por imagina be kos. Anto el a pega Segun, soño. segun mi ta fo, e ta riba su forsa, el a pega soño. El a bai den su mes un rato. E por a maneha e sopi di yuana. Pero nos ke sa si na Aruba ta mete meskos. Wel, wak, nos tin djadumingu. Awor. Awor aki, Dia si. ocho. Dia ocho, si. Pasobra dor ku e, e. E dia ta kai riba un Djabièrnè, djabièrnè, anto sí. yora bon por bon No, por selebrá. Anto yora nos ta pone riba djadumingu, e ta kuminsá Pa tur hende selebrá. Tur hende por bin selebrá. Esei ta e intenshon. Kiko ta pasa ku dies ora i meinta nos tin misa na Santa Teresita. Einan e misa ta bai ta krioyo krioyo, nos ta bezig ku e muzik. Okay. I i e predikashi tur kos ta bai ta ègt den un ambiente krioyo. Anto diesun ora i mei na Boneiru nos ta bisa mitar di diesdos. Korekto. E ora mitar di diesdos pa mitar di ocho di anochi e programa ta ta den full swing. Anto e dia ei nos ta bai tin Rincon Boys, ta bai tin grupo Eso, Eso ta bin di Boneiru. Boneiru, si ta kampion. Oh, ken? Si, ta pone ambiente. Si, ta ta bin muchanan di Boneiru. Si, si, si. Si. Anto nos tin Rolindo Dortalina ta e kanta, nos tin Ertien Yarzagaray, nos tin Robert Maduro y su Alma Folklorico, nos tin Gucci Dancers ta bin balia. Nos tin tambe Ayo laga mi e kabes aki ta mi ta lubida no si tin tur kos skibi aki si nos tin grupo es ahan anto nos tin Mike's Disco anto den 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 laat nei nos ta ser'é ku Simadan nos tabata kier a hasié subi kaya. Pero kiko ta pasa ku e e ya polis a bisa nos ta e ta hopi hopi pa e e bario di Brazil pa bo tin dos weekend tera e otro ku asina hopi aktividat. Anto e ora nos a kuminsá prepará kaba pa otro aña nos hasi el na Club Boneriano mes. Kiko ta pasa ku Club Boneriano aktualmente e ta un un promé ku mi bai di esei nos tin hopi kuminda tambe. nos tin cuminda crioyo. E bia aki Bencho cu Lila no no tin cushina, pero nos tin ocho cushina cu tin cuminda crioyo. Mi no mi no sa kico nan ta drecha, pero nos a mira cu tin cabrito sigur. Dus cabrito. Check si tin flecha. Nos tin cu bay wak e coy. Pero un cos si mi por bisa bo cu ta bay tin tutu. Esei mi meta bay traha, mi ta bay hala tutu. Tin sopi di carni, sopi galiña, pampuna stobá, banana stobá, tin cabrito stobá, tin galiña. Dus tin hopi cuminda, hopi cuminda. Sí. E m'a comprende entre parentesis cu awe mainta drenta un noticia lamentabel di señora Janga, no? Berta, sí, Berta. sí. Ta mama di Geraldine Buckley fallece mainta Sí, trempan. sí. E tabata, sa, mi no ta sigur, pero ayera mi cu mi casá tabata calcula cu mas o menos 90 aña. Ah, tin un edad. Sí, ta hende grandi. Mi por ta ekiboká, pero ta esei nos a kalkulá. Anto Bertha tabata tin un tempu kaba ku e ta e ta malu. Struggle, sí. E ta struggle ku e salud, sí. E ta hende grandi. Ta un hende ku a traha duru hopi aña na San Nicolas. Pero nan tambe ta bin di Boneiru, toch? Sí, Su famia famia. Yanga. Sí. Famia Yanga, sí. Ke su su ruman ki Silvio nan ki tambe ta bin di Boneiru. Boneriano. Sí, ok. Exacto, Boneriano. Ok. Anto, um, kiko ta pasa ku eh, nan, nan, tur e famianan ki um, a lanta na San Nicolas, Correcto. Biltop, bo sa? I nan tur tabata parti di Club Boneriano. Ok, ok. Anto, djadumingo aki ku nos tin misa, ya nos ta preparando pa nos tin un momento pa nos por eh, Honr'é na misa i nos ta bai dun'é tambe su honor na Centro di Bario Brasil ora ku nos bai hasi e selebrashon. Pasobra ku Bertha ta un hende sumamente konosí den henter e komunidat boneriano, ta un hende ku semper a kooperá den tur manera ku tin el a kooperá. Anto nos mester dun'el su lugá. Claro. Awo, e, e, anke ku mayoria boneriano mi ta kere integrá kaba, mayoria mi ta, mi ta, mi ta sinti ku nan ya a establesé, a kasa en yu. Pero abo tin un idea di ora nos papia di komunidat boneriano na Aruba ta di kuantu hende nos ta papia di dje mas o menos? Hopi difísil, pero segun Ora ku m'a drenta den e organisashon di Club Boneriano, nos ta papia di kasi 5000, 6000. Ah, basta tòg. Sí, sí. Pero manera manera Patrick mes ta bisa ku tin hopi ku a kasa manera nos mes, mi famia, mama ku tata boneriano, anto yori nos tur a lanta esan ku a kasa ta kasa ku Rubiano ta casa cu Hulandes, Polaco, bo sa, anto dar momento e e ya, bo ta haya descendiente di Boneiru cu ta sinti nan mes tambe parti di Boneiru, no? Pero e echte Boneriano. Abo ke ta naci na Boneiru? Ami? Abo a nace na Boneiru? No, no, nos a nace na Aruba. Boso tur a nace na Aruba, Pero si. mama cu papa ta di Boneiru? Mama cu papa ta di Boneiru. Boso ta bini un un Speed Andrade. Mama cu tata di Madeira, anto Speed Andrade naci na Aruba. Na Aruba, si, si. Pero asina tin hopi, no? Si, Asina tin hopi cu a. E generacion cu a sigui. Si. Anto bo sa kico Speed, bo ta sinti bo Rubiano, pero bo ta sinti bo Tambe. Tambe djaya. Si, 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 si. Boso a bay? Boso a bay nan? Boneiru, holo for chikito, hopi, hopi, hopi bia, hopi bia. Mi mes a biba sinku aña na Boneiru. Na 86, 85, 86 ku Lago a sera, anto mi a kaba studia, anto no ta tin trabou pa nos. Ami a haña trabou, sí, pero tabata un deeltijd. Ke men mi ta tin tantu ora ku mi ta traha na un skol, tantu ora na otro skol. Anto e tempu ei mi ruman por tabata gezaghebber na Boneiru, anto el a haña informashon ku na Boneiru nan tin mester di hende. Anto e ora mi a bai, mi a biba di 86 te ku 91 mi a biba na Boneiru. Mi a lanta organisashon, mi ta tin mi skol di di musika. Mas di hopi, hopi trabou social. Pero despues cinco aña mi a cuminsa falta di cas. A regresa. Sí, sí, ahora mi a bin cas. Exacto. Ke men neori djadumingo wo. Ki ora nos ta kuminsá? Diesunor i mei, mitar i diesdos? Mitar i diesdos. Diesunor i mei nos ta kuminsá. Te ku mitar i ocho, shete ora i mei di anochi. I tin músika, tin komimentu, tin kuminda, tin baile. Tin wega tambe, nos tin wega, un kompetensia di dominó. Anto nos tin tambe e bon kuné. Bo ta un wega típiko di Boneiru ku bo por gana premio, no? Bo ta, bo ta, tur esei nos ta bai tin durante henter dia. Músika henter dia i nos tin un persona sumamente importante, esei mi kier a dun'é tambe su su lugá, ta Mike's Disco. Ok, klaro. Sí, Mike los ta bini ku su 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 músika, anto e ta un di e motornan tras di henter e movishon pa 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 rekonstruí, restourá Club Boneriano. Ah, ok, nice, Sí, nice, e nice. ta, pasobra e ta biba nèt Dos kaya despues, anto el a lanta den club. Dus Sí. e ta Rubiano, pero e, e ta sinti ku e ta parti di e komunidat di Club Boneriano. Te ora ei el a, e ta, e ta, e ta un motor, mi ta, mi ta gos'el. Sí. Sí, Sí, pero ta nos pusha. tin mas hende, nos tin por ehempel Benjamin Yanga, Bencho, nos tin su kasá Lila, nos tin Aida Martijn, Asina nos tin diferente mas ku a yuda mi. Anto nan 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 trabou ta sumamente balioso, kada un di nan. Hopi bon, hopi bon. I awor ki abo ta presidente awor di e. Sí, desde jun juni mi ta voorzitter di e e Club directiva Boneriano. di Club Boneriano. Mi tin un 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 grupo di hoben profesional ku ta yuda mi. Anto nan tur ta di desendensia, di antecedencia boneriano, ante ora ei nan ta duna lo maximo cu nan por. Hopi bon, hopi bon. Awel Gregory, danki pa bo bishita, anto laga nos bisa djadumingo nos ta topa pariba e ora no? Nos ta topa dies or, Coracion a bin misa, bin pidi bendicion, despues diesunor y cuarto na nos ta sali bai hunto. Nos ta wapa bai pabou. Ok. Nos ta bai Centro di Bario Brasil. Anto einan nos tin un apertura bunita. E misa ta na San, San Nicolas. E misa ta na San Nicolas, okay. si. Anto djei nos ta bai Centro di Bario Brasil. Buchi, djadumingo awor bo tin ku bo hinka rudia pa bo bai resa. Djadumingo awor na misa Santa Teresita dies or. Wak bo yega pa kaba paso ta na Boneiru i no si ku trese. Pasobra e ta bin Aruba pa e bai hunto ku Dwight Leoneta, tur e bonerianonan aki, boso tur mester sinta banda di meneer Gregory Goedgedrag, eerste rij, eerste bank. Ta meneer di skol e ta, i boso ta ansamble riba un straf. Nan tin kaba den huki dilanti, sinti ki wak e bòrchi. Boso bin sinta hinka rudia, boso tende promé sali último of e misa, i despues wapa bai abou tambe, pa asina hunto nos bai selebrá Dia di Boneiru, ku ta djobièrnè awor. Dia seis di sèptèmber, pero komo ke ta kai den siman, e organisashon di Club Boneriano opta pa selebr'é djadumingu, pa asina mas hende por tin oportunidat di por forma parti di e selebrashon aki, ku no solamente ta pa boneriano, pasobra konosiendo nos e bon rubiano tambe ta bai ta ta felisitá e bonerianonan uno, pero mas ke esei alá ta bai pa kome, pasobra einan tin komementu i boneriano. I m'a bai Boneiru ultimo un par di bias, i mi ta kere boka na oktober no si ku bai atrobe, e bo no ta muri ni di hamber ni di set. Bo por muri di kiko ta na Boneiru, pero di hamber ni di set lo bo no muri, pasobra einan e e boneriano tin miedu di rubiano si ora spit yega nan ta sere bar. Anto nos ta bisa nan no spanta, nos ta bisa nan no spanta, rubiano nos nos a drecha, nos a drecha. Nan ta wak nos bisa, eh ta bin bebe tur e rom di Boneiru. No, trankilo, nos a drecha. Anto awor e bonerianonan a emansipá, nan ta bisa bo e alkohòl por skarsa, pero e no ta kaba. E ta kaba, E no ta sí. kaba. E por skarsa sí, pero e kaba e no ta kaba. E bonerianonan bai kurso speshal kon pa atendé ku ora rubianonan yega i nan daña kaya. E nan ban di Boneiru ke meneori e wikènt aki nos ta bai honra e bonerianonan ku ta na Aruba. Aunke ku manera nos a papia ku meneer Goedgedrag hopi di nan nos no ni sa. Nan no ta konsiderá nan boneriano, pero nan ta di desendientenan boneriano i ta un amor i un relashon i un amistat ku ta eksistí entre e dos islanan aki, Boneiru i Aruba. I mi tin ku bisa bo, meneer Goedgedrag, bo a mira bo kon kon mundu chikito. E aña aki, un par di luna pasá, mi a bai Boneiru pa ta presente i pa kubri na momento ku Richard Arends, e Rubiano, Yui Simon ku Marie Frans a nan a hurament'é komo mediador, langs bemiddelaar di BES-eilanden. Gobierno di Hulanda a a nombr'é a a nombr'é. Anto yori e a bai kuné, anto el a bai un bishita na e señor gezaghebber na e momento ei, anto mi a bai pa saka potrèt, bo sa filma e koni, anto e gezaghebber bisa no pasa bo hermano sinta bo, bo mester ta na kas bo ta, anto mi bisa no pero mi ke stroba bo sa ta un ko ofisial, e di ku mi no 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 mira aki sinta bo aki pasobra ta rubiano ònder merkar sin sa. Ku e gezaghebber tambe ta prosedente di Aruba e tempo, e waarnemen. Tambe ta meneer di skol, tambe lanta kinan kasa ku Rubiano, bai Boneiru bek, forma un karera i i i i mi tabata ku Anselmo Pontilius i bo ta ripará e dia ei ora bo ta bishitá kuantu hende tin na Boneiru ku ta sea prosedente di Aruba òf tambe tin antecedentenan Rubiano ke men E p'esei mi ta bisa e relashon ta mutuo. Meskos ku kinan bo tin e bonerianonan ku a bin establesé kinan nos tambe tin nos hendenan i ultimamente vários rubiano i manera sa mihó ku mi pasobra manera ta bin di e mundo di enseñansa, vários di e mundo di enseñansa a disidí di di bai establesé einan na Boneiru den mundonan di den mundo di médiko tambe nos tin Alex Schwengle por ehèmpel ta ta un di e direktornan médiko na na Fundashon Maria Daal ku ta hospital di Boneiru tin hende di polis tin hende di vários Di varios area a bai Boneiru. Ke men nos tin diferente, nos tin mas ku motibu pa selebrá djadumingu awor. Exacto. Ke men bisendenan bin ku set, bin ku hamber i bin ku gana di pasa bon. Sí. Bon ambiente. Bin pa kome, pa bebe, bin pa balia tambe pasobra ku si bo no lanta mi meta lanta bo pa nos balia. Ate, kla bo ta. Cosa e ko a arma. Right. Gregory goed gedrag. Danki pa bo Masha bishita. danki. Bai rondó, no bai largo. No bai largo. Aruba no lubida riba Smart System Security, e alarma y e camera de seguridad pa bo cas y pa bo negoshi ta aki bo ta haye y patruya riba caye cu ta yega mesora, 588-4259. Island Finance, bo mester placa fia, bo tin un deseo, bo tin un soño cu bo ke haci bira realidad, pero bo falta finanzas, awel e ora ey Island Finance ta fia bo te cu 30 mil florin. Oxi Plus Ta bon pa problema di suku, pa diabetes, pa kolesterol, pa kontrolá henter bo sistema. Hasi uso di Oxi Plus, kuater kapsul pa dia, ya ta bisa bo tur kos. E ta yuda bo. Na Botika Dakota i Botika Paradera sigur bo ta haye. Kòrda riba e Rum Distillery. E distilleria akinan Na Wilhelminastraat kaminda abo por yega i sa mas kon na Aruba nos ta traha rum i likeur. Bo por haña un rekorido. Bin un grupo, anto nos a siña bo i mustra bo kon e ta bai i bo ta haña tasting tambe. Tur esei na Wilhelminastraat na Pepe Margo. Pasobra awor aki nos tin un di tera mes ta produsi rum lokal 100%. Nada di bin djafó. Anto yena den bòter nan bisa di ròm di Aruba. Esaki ta wòrdu produsí kinan mes dor di un lokal i na un lugá masha bunita mes ku bo hasi bo tene aktividat. Pepe Margo den Wilhelminastraat. Tambe kòrda ku Dòkter Patrick van der Linde ta ei pa yuda bo. Siruhano plástiko rekonstruktivo ku hopi eksperiensia i por realisá tur tipo di sirugia. Bo ke hasi un konsulta kuné pa bo sa mas di su trabou? Seis 990499 ta e number di telefon. Cold plunge, cold plunge, Sub-Zero Cold Plunge Therapy. Esaki ta algo nobo ku abo tambe por usa. E ta yuda bo ku bo immune function. E ta redusi e dolornan, inflamashon di muskulo. I e ta hasi, e ta bon tambe pa bo salud mental e ta bon. P'esei e ta shen sinkuenta florin e ta kosta i nan por deliver pa bo sin problema. Esei te, no lubida e Sub Zero Cold Plunge. Yama nan awe 564 6956 ta e number di telefon ku abo tin ku yama. Meskos tambe, Kooiman tin tur material di konstrukshon pa bo. Yega sheto di mainta, drenta Kooiman Shop i arma bo kas paden i pafó. Primito Pest Control ta e raton matadó. 588 4000 ta e number di telefon di Primito Pest Control. P'asina abo mes por kumpra bo insektisida i hasi e trabounan òf nos ta bin yuda bo ku e situashon. Restauranten di Wine and Dine ta ranka sali siman ki ku e Restaurant e Restaurant Week. Anto den tur nan restauranten, por ehèmpel na Hadicurari, na Mumba, tambe na Salt and Pepper, òf tambe na Fishes and More, Sopranos, Tango i tambe na Playa, Que Pasa, òf tambe na Café de Plaza i Surfside Beach Bar, bo ta e deskuentonan spesial e siman aki. Probechá! Dental Solution! Bo tin problema ku bo djente? Nos ta e klínika dental di mas moderno na Aruba i nos ta kla pa atendé ku bo djente, yena djente, pone implante, hasi bo djentenan blanku, tur esei ta parti di nos servisio. Airtec tambe ta ei pa bo. Airtec ta bende bo airco. Bo mester un airco nobo? Awel bin Airtec. Nos tin awor aki ganga riba e airconan ku prijs spesial. Probechá, bishitá Airtec i laga nos yuda bo ku e airco nobo nobo i nos ta deliver pa bo tambe, free delivery. Apex ta na Barcadera. Si abo tin problema pa haya cement etc. Ta saka nos bo mester ta. Cement fresco. Empaketá na Aruba, Santo, pavers, blòki, tur kon nos tin pa bo. Tuma kontakto ku nos awe i kla ta. Post Aruba NV, bo tin un, bo mester un servisio korporativo pa loke ta boudo ku kurir? Awèl, Post Aruba NV tin e pakete spesial pa bo kompania. 592 08 04 ta e number di telefon. Restaurant Blossoms ta na South Beach. Bishita nos un rato. I atardi sinku ora en adelante bo por kome hopi dushi na nos restaurant. Nos tin e mesa di teppiyaki, nos tin mesanan tambe apart ku bo por sinta kome, nos ta kushina den kushina òf e teppiyaki ku nos ta kushina bo dilanti. 586 3388 ta e number di telefon. 165 ta e number di forenses. Si bo ta envolvi den un accidente, yama 165 mesora, 165. E number di forenses pa asina abo por, den e caso aki, um, haya e servicio mas rapido cerca bo seguro, danki na e trabou di 165 cu ta documenta e accidente. A to Z Roof and Home Restorations. Si abo tin problema ku bo dak di kas i bo dak di negoshi, no laga awaseru òf bientu fuerte bira un problema. Nan por drecha ful bo dak. Manera bo ta mira imágennan aki, esaki ta un dak promé i esaki ta kon nan a kuminsá drech'é, anto wak kon e ta keda na momento ku A to Z kaba di drecha bo dak di kas i bo dak di negoshi. Wak kon nan ta traha kuné. 7 41 48 10 ta e number di telefon i na final, E ta keda asina aki. Nechi drechá. Kompleto, kompleto bo dak ta keda. Asina bunita e ta keda i bon drechá. Atco Heavy Equipment tin ekiponan pisá pa rosa tereno, basha edifisio abou, lanta tur kos bai kuné i tambe pa move un container di un lugá pa otro. Atco Heavy Equipment. Office Systems Aruba. E stul di set on des ta kuida bo lomba. Tuma kontakto ku nos, bin serka nos, sinta den e setondes i wak kon dushi bo ta sinta sin ku bo lomba ta sufri daño. Tambe nos ta e supermerkado pa tur kos di ofisina, administratie, òf pa pa bo handle bo konan i tambe pa edukashon, materialnan pa skol, nos tin tur kos pa bo na Office Systems den Frankrijkstraat ku un personal amabel pa yuda bo. Nagico, sigurá bo propiedat, sigurá bo vehíkulo, bo su seguro di entiero, tur esei den un pakete na Nagico. Nos ta ei pa yuda bo. CarQuest, bo ta bai service bo auto, bo mester bombillo, bo mester tapi wiel, bo mester wiper, tapijt, verf, bateria, taira, etc. Bishita CarQuest na Piedra Plat ku t'ei pa yuda bo. Fast Ticket and Branch, Abo ta bai biaha, bo mester un ticket. Wèl, bin serka nos na nos ofisina, sinta ku nos, kòmbersá ku nos i nos ta yuda bo pa bo yega na bo ticket na e mihó preis pa bo hasi bo biahe. Ecogas tin bo bòter di gas, esei ta Ecogas. Bo ta bishitá nan, nan ta keda na Tanki Flip. I tambe patras di ex planta di refresco na San Nicolas. Einan bo ta haya bo bòter di gas, pasa via bentana, paga i sigui trankil via drive-thru, nos ta saka e bòter bashí i pone un bòter yen pa bo. Ecogas, pueblo contento cu nan servicio. E campeon cu tin e pisca e mochi di Jampou i e mochi di Pargo. Bai campeon busca di bo. I mescos mi kier a bisa bo cu na Campeon Self Service bo por haya E e piská i tambe siboyo pika temperá. I bai buska boteka tambe di Pachi Damon. 27 i 28 di sèptèmber. No pèrdè pa bo no keda afó di e Kas di Kultura, pa bo bin hari i pasa bon ku Pachi Damon ku su one man show tremendo ku ta bon hinká den otro. A bira dos or mas 25 minuto exacto. Mañan, mañan ku Dios ke, pues awe ya kaba e tempo bai laga nos. Nos ta bai duna poko atenshon na San Nicolas Business Association nan entrevista ku nan a duna. Pero promé ku mañan nos pas'é, mi ke djis na bo un taste, no? Pasobra bo ta ripará ora ku, i esei mi ke mi ke manda un mensahe na tur hende. Tur hende ta pidi pa nan por sali riba 24 ora. Esei ta gratis. Pero nos lo ta controla e opinion di e 196, 197 mil siguidornan cu nos tin. Nos ta e medio mas grandi den Caribe Hulandes. Ke men mi no sa si tur hende ta gusta, tin hende no ta gusta. Tin hende ta gusta nos, tin hende no ta gusta nos tampoco. Nos mes, nos mes ta haci un dra leu leu, pero nan t'ey. Mi amigo Errol de Freitas a duna un entrevista, anto e notisia ta bisa SNBA no ta pasó tin elekshon un djis tin ku kore bin drecha San Nicolas pero mester solushon mas tangibel. Paso e ta rabiá ku rais den e kaso aki Geoffrey Wever i Ursel Arends a anunsiá un seri di proyektonan pa San Nicolas. Anto abo lo kere abo lo kere Ku awor ku gobièrnu ta bisa mi ta bai bin ku tantu proyekto pa San Nicolas ku e San Nicolasero lo ta kontento. E president di San Nicolas Business ta rabiá. E ta bisa no no ta koi kampaña. Pero mi ta mira e komentarionan ta esei mi ke tin bia e ròl bo tin ku wak e komentarionan tambe no. Aki kaya ta papia. Ke men purba bai ku e komentarionan huntu ku mi ala. No por trese bai abou, pa nos laga komunidat mira tambe e komentarionan. Paso segun mi Errol no ta volg kiko San Nicolas ta pensa di dje. E ta kere ku ta hasi wega i chupadó, anto tur hende ta bati man. No! Bo bo bai na e, anyway, ami ta wak otro ku bo, por ta bo tin ku bai na e e primi pa bo bai na old, na ol. Anto bo ta mira mi amigo Roland Ramiro Tromp, ex polis, pensionado, anto no, anyway, somewhere Ramiro ta pone, uy, e waterboy a rabia, nan a yama bo waterboy. Pero mi ta mira Miguel Mansur, esei me, Miguel Mansur, ateli, wak Miguel Mansur? Miguel Mansur ta skibi, Ah, San Nicolas Business Association a lanta fo'i winterslaap mas ku tres aña sin bisa nada i awor despues di sinta lembe na kokolishi ta sali na banguardia di mep. Joker go home! Esei parlamentario Miguel Mansur ta manda bisa Errol de Freitas. Anto mi ta keda bai mas abou mi ta mira Sean Geerman, Man, people be saying that now they coming up in San Nicolas, brother, man, now all of the sudden they be fixing all sort of things all over over why we do have to wait till election to to for things to get done. Brian Marchena ta skibié, e mesun ku a kore kampaña di firma pa secrets. Anto Jonet Vrutaal tambe di pariba di brug ta bisa, Brian, bo ta nota tur kos. Mi ta mira Ed Maduro ta bisa dikon e pueblo San Nicolas ta importante pa politikonan. Pascual Gomez ta bis'é, pero e baina ei tambe ta payaso di tur sirko ku a subi komo gobièrnu. Asina tene nan na na tene nan nan bala pa asina no traha nunka. Esei ta papia di Errol de Freitas. Ami ta kòrda Errol tabata koordinador di Mike de Meza di avp. Tur kaminda ku Mike de Meza di avp kousa masha problema den e e e ofisina di koordinadornan e ku defuntu defuntu ken mi gei atrobe ala Le Groef Anthony Gario e ku Anthony Gario defuntu ta bringa konstantemente Mike de Meza ta pasa mitad di su gobernashon ta e e refri umpire entre entre Errol ku ku Gario paso Na werki. Anto mi ta mira Bradley Versprey, ku segun mi ta un hòmber di San Nicolas, un hòmber ku bo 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 por yama e nortero, San Nicolasero e ta. Bradley ta bisa Errol, Errol is a joke, go home, bai bo kas. Anto Ezekiel Bryson ta bis'é, Bradley, he got weekend stay already. The love for money. Eric Mohamed ta bisa Bradley, if he is a joke, where did he learn that? Claro Mohamed pasobra abo ke men de mesa pero bo full bo famia tambe ta ku de mesa tempo ya. Sem Bizen ta bisa asina mes Jeanette Vrutaal ta pone cara di payaso ke men ey bo ta mira Errol ku ora bo sali papia e tipo di disparatenan aki pa bo sigui chupa ku mep bo ta haña bo ta haña backlash bo ta haña backlash pasobra hende no tur medi bo ruman. Hende no ta tur medi bo. Pasobra un por ta asina bo ta manda un bandera. Bo parse un bandera. Segun biento ta supla, bo ta bati. Un rato bo ta hel, pa bo haña ko, un rato bo ta berde, pa bo haña ko. E moral di e storia ta ku niun di nan bon ta traha. Mi ta wak Lisette Schwengel ta bisa, Look who's talking! Bo a drumi den lus berde pa añas, awor bo ke gaña. Abo ku ta San Nicolas Business no mester warda pa gobièrnu. Abo, awor bo ke play duru. Niun di dos. No gobièrnu ni abo San Nicolas Business. Payaso! Asina nan ta yamando Errol de Freitas riba riba retnan sosial, riba Facebook. I men eigenlijk e e e e e mi no sa ruman. Segun mi tin biaha defunto Watty Vos a siña nos mihó bo keda keto pasa pa chambon ku bo habri bo boka konfirmá ku bo ta un chambon. Anto ori esaki mi ta mira. Pero mañana mi ta bai pasa e komentario pa asina e e entrevista pa hendenan por mira. Bo por mira riba bintikuater ora si kaba. I ta riba e mesun entrevista aki mi ta mira reakshon di hende di San Nicolas ku no a keda kontento pasobra awoki loke ku Errol de Freitas ku San Nicolas bese ke logra pa bin un problema entre mep ku Raiz. Obviamente ta koriendo kampaña pa mep. Obviamente. Mi no sa kiko nan a primintié, pero obviamente ta koriendo kampaña pa mep. Pero amigo, segun mi e e e bo tin ku watch out. Mi ta mira kinan Ricky Figueroa ta pone otro aña ta elekshon. Nan tin ku kuminsá chupa, kore ku nan, kore ku nan, sirbi pa nada. Asina nan ta pensa di bo. Senta ami papi, esaki ta kaya ta papia. Bo hendenan di San Nicolas, they ain't backing you up man. Pasobra nan a mira bo ta chupa tur tempo, traitur politico, anto awor bo ke bin hunga rol. Awel, nan no, nan no ta tum'é di bo. Ke men miho, Mia Reyes a, Mia Reyes a bis'é miho. Mia ke men dump and dumper. Ke men payaso, i e un payaso mes mes. Ke men, amigo, pa awo, Un conseho di brother, no bisa nada mi amigo. Laga e pelea politico pa politiconan. Abo ta cay den nivel di chupador di politiconan, bo no ta politico. Segun mi bay bay riba lista hopi aña pasa, pero ni voto no vota pa bo. Ke mi amigo, zip it, keda keto, kla. Political out, politiek uit voor jou. Ba purba, bo gusta politiek, pero politiek no gusta bo. A bira dos or mas trinta i Dos or mas 33 minuut oyente. Nos a yega na e parti, kon? Nos a yega na e parti final di nos informenan i mi ta bai laga bo den un bon konseho pasobra esaki ta e e e e siman di lokura di Subway. Pero ora bo mira bo ta bai hamber. Ke men laga mi dispidí pa bo por manehá e hamber. I sali bai bo Subway mesora. E invitacion cordial di nos pa bo ta pa bo sintonisa nos mañan merdia na e mesun ora y na e mesun emisora. Bon apetit na Subway! Danki Patrick, danki Speed, nos ta aki na Subway pa kiko? Un locura, pero un locura total, un siman di locura y nos tin e cabayero cu ta bay conta nos Kiko tin na Subway? Asina mes, Ala. Danki p'e pase. Nos tin un siman di lokura ku ta kuminsá awe. Ke mi lo bisa probechá di e siman di lokura pa únikamente diesun sinkuenta. Bo por kis entre sinku diferente subs. Bo ta haya un cookie i un 20 ons fountain drink. Ta ègt un lokura total. Bo por kis entre un seafood lobster, un Italian BMT, un oven roasted chicken, un barbecue ribs i mi ta faltando uno i un tuna. Esei ta e sinku pannan ku bo por kis, kimen mi lo bisa probechá, pasa na bo Subway preferí i pidi bo Subway di lokura. E lokura aki ta tur dia, kimen tur e sinku Subway bo por aprobechá e dje durante ful e siman. Sí, ful e siman kinan, di shete i mei te diesunor bo por probechá na e shete lokalidatnan di Subway, kimen pasa Na un di lokalidatnan kòrda ku nos tin drive-thru na Paradera i Santa Cruz. Tene kuenta tambe ku lokura tin bia ta bai ta hopi drùk, por ta e drive-thru lo ta bai ta será, pero bin paden, pidi bo lokura, kòrda semper sòp ku e pan ta wòrdu traha bo dilanti ful fresku, ke men tuma un tiki pasenshi, pensa kaba kiko bo lo ke bestèl, ke men pasa, bo tin shete dia, te dia dies bo por probechá di e kampaña aki di lokura. Mi no ta bisa pa únikamente diesun sinkuenta, pa diesun sinkuenta bo ta e bo six inch sòp. Un cookie y un 20 ounce fountain drink. Nos tur a bira loco aki cu e tremendo oferta y locura di Subway. Un siman di locura, asina ta, no perde! Bo sa cu tin 31 sabor di papureshi yena di humor cu Pachi Damun? Awel djabièrnè 27 y djasabra 28 di september den Cas di Cultura. Bin bo tambe celebra e di 31 aniversario di Pachi Damun como one man show comediante y su grupo di comedia ademas 48 aña como actor brindando nos harimento te loro bou. Yen di sabor di papureshi tin dos funcion 27 y 28 di september. Wak pa bo no keda afo pasobra ta ser pronostica un sold out un biaha mas. Busca bo entrada as soon as possible na Setco Boulevard y Setco Esseville pa unicamente 35 florin pa bo no keda for e viahe atrobe. No laga e papureshi dirti den bo man. Wak bo ta paden den Cas di Cultura 27 y 28 di september cu tur color y sabor. Papureshi, papureshi! Aruba Bank ta presenta This is Mega! E event di benta di auto mas grandi na Aruba, djasabra shete di september di seis or pa nuebe or di anochi na Aruba Bank Camacuri. Mega ta ofrece interes atractivo, cumpra awor y cuminsa paga na mart binti 25, 0% down payment, termino di pago te cu shete aña y hopi mas. Tur cliente cu aplica durante Mega ta participa pa gana 10,000 of 5,000 florin di descuento ariba nan auto nobo. Pa mas informacion bishita www.arubabank.com slash mega. This is Mega! Interes efectivo ta varia entre 5.12 te cu 5.38%. When building is your mission, make the right decision. We got everything you need. Open seven days a week. Your one stop destination. From hardware to decoration. You can get it all at Kooiman. Together we'll get the job done. Kooiman. There's always something to do. Accident por pasa hasta cu e conductor di mas cauteloso. P'esey abo mester di e mihor proteccion posibel. Bo mester di Nagico. Nagico ta bo escudo contra situacionnan inespera, ofreciendo seguro di auto extenso cu ta cubri abo y bo pasaheronan riba caminda, incluyendo asistencia di road service 24 shete. Pa mas informacion, comunica cu nos via WhatsApp na 592 33 shete ocho of yama nos na 588 7000. Nagico Insurances. Fast, fair and always there. Sigur ku si ku mi ta rekomendá OxyPlus. Mi ta rekomendá OxyPlus pa kualkier klientenan ku no us'é ainda. Mi ta rekomendá OxyPlus pa tur kos, na grandi i chikitu. Si mi ta rekomendá OxyPlus. So si e ta funshoná pa mi, e ta funshoná pa bo. E ta na mi ánimo, stamina pa traha, asta baha kaya den mi man. Tin pashèntnan ku no us'é, ku no ta sinti algu bini pasobra e OxyPlus ta un pildo ku ta traha hopi bon. Esei. Pa mi e ta un wonder pill. Recomenda Ocean Plus porque mi ta sinti contento y orguyoso que el a bin un cos organico. Bebiendo Oxy Plus mi ta sinti mi hopi duro y cu forsa. Tur hende cu no a us'el ainda cumpr'e us'el pa nan tambe bira mesco cu mi. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Vakantie cu famia, drecha auto, ocasion special. Kico cu bo ke bo ta haye personalisa. Fia placa pa loke bo ke. Island Finance. Bo por conta cu nos. Bo por conta cu nos. Laga nos duna bo famia e komodidat ku nan meresé ku nos korchonnan. Diesocho luna sin interes ku Crown! Hasi bo kos, De Florin Card Efectivo di CMB, bo tarheta di kompras lokal. Un kreashon úniko Dinámiko i spesialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, De Florin Card efektivo di CMB. Bo amigo.